Ko au Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ʻi he pongipongi ni, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu ʻoku mou fanongo mai, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ke tau peesi tatau pea tau laumālie tatau. ʻI he ngaahi tefitoʻi moʻoni te tau fetalanoaʻaki ki ai ʻi he pongipongi ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he tohi ko ia ko e 1 mo e 2 Tesalonaika. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi tokāteline ko ia te tau talanoa ki ai he pongipongi ni, ke ʻoatu ha kiʻi tafaʻaki fakahisitōlia, pe ko ha puipuituʻa, ko e lea ia ʻe taha ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe kitautolu ʻi he ngaahi fetalanoaʻaki pehē ni ʻoku tau fai, ke lava ke tokoni ke toe mahino ange ʻa e tohi ko ia naʻe fai ʻe Paula ki he kakai ko eni ʻi Tesalonaika. Te u ʻoatu pē ha kiʻi mape ʻo e feituʻu ko ia ʻoku tuʻu ai ʻa Tesalonika. Ko e hingoa foki ia ʻo e kolo, ko e hingoa ʻo e kakai, ko e kau Tesalonaika. Pea kapau te ke meʻa atu ki hoʻo mape, neongo ʻoku fakapilitānia, ka ʻoku ou tui te ke lava pē ʻo ʻiloʻi pē ʻa e Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ui ko Tesalonika. ʻA ia ko e kiʻi kolo ko eni, ko ha kiʻi kolo naʻe tuʻu ʻi ha taulanga ū. Hangē ko eni ko ʻetau sio ko ia ki he taulanga Puatalefusi ʻi Vavaʻu. ʻA ia ʻoku ʻalu atu e tahi pea hū atu ia ki loto fonua ʻo hangē nai ha foʻi pei, pea toki tuʻu leva e kolo ai. Naʻe pehē tofu pē ʻa e tuʻu ʻa e kolo ko eni ko Tesalonika ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. ʻIkai ke ngata ʻi heʻene hoko ko ia ko e taulanga, ʻa ia ʻoku fetautaulaki ki ai e ngaahi vaka ko ia ʻo e fefakatauʻaki ʻi he kuonga ko eni, ka hangē ko ʻene ʻasi atu ko ia ʻi hoʻo mape, ʻi he laine kulokula, naʻe haʻi mai ki ai ʻa e halanga fononga, pe ko e hala ko ia naʻe ngāueʻaki. ʻA ia ʻoku tau sio he ʻaho ni, tau ngāueʻaki foʻi lea ko e freeway. Ko e hala ia naʻa ne hanga fakafehokotaki ʻa e anga ko ia ʻo e fefakatauʻaki ko ia ʻa e kakai pe ko e puleʻanga Loma, ʻi he fonua naʻa nau ngāueʻaki e hala ko ena, pe ko e highway ko ena ʻoku ʻasi atu Kulokula ʻi Hoʻomape. ʻA ia naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e feituʻu naʻe tuʻu ai ʻa Tesalonika. ʻIkai ke ngata ʻi he fefakatauʻaki fakalotofonua, ka ʻi he fetaulakiʻanga ko ia ʻo e ngaahi vaka mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e māmani motuʻa. ʻOku pehē tokua naʻe fakahingoa ʻa e kolo ko eni ko Tesalonika ʻe he tuʻi ko Kasenda, ko e hingoa ia e tuʻi ko eni. Pea naʻa ne hanga fakahingoa e kolo ko eni ki hono mali ko Tesalonika, ʻa e mali e tuʻi ko eni pe ko e kuini. Ko ia naʻe fakahingoa ai he tangata ni ʻa e kolo ko eni ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Neongo naʻe puleʻi ʻa e maama motuʻa ʻi he taimi ko eni he puleʻanga Loma, ka naʻe tauʻatāina tokua ʻa Tesalonika ia. ʻUhinga ʻeku fakalea tauʻatāina, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kōvana Loma ia ai, pe ko ha taha ke ne fakafofongaʻi ʻa e puleʻanga Loma ʻi Tesaloniki, pe ʻi ai ha kau sōtia Loma ʻo hangē ko ē naʻa tau talanoa ko ē ʻi Selusalema ʻi he temipale naʻe ʻi ai e ʻapi tau, pe ko e ʻapitanga tau ia ʻa e kau Loma naʻe langa ai naʻe nofo ai e kau sōtia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi Tesaloniki. Naʻe fakalele pē ʻa e kiʻi kolo ia ko eni ʻe he kakai ko ia ʻo e kolo. Naʻe ʻoange he puleʻanga Loma ia, ʻe he Sisa ʻo e taimi ko eni, ʻa e ngofua mo e mafai ko ia ke nau fakahoko ia ʻi heʻenau nofo fakapuleʻanga, fakapolitikale, fakasōsaieti, fakasōsiale, fakangāue, fakaʻekonōmika, naʻe tokangaʻi pē ia ʻe he kolo ko eni, ʻo hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi muli, ʻoku ʻi ai e ngaahi kautaha ʻoku ui ko e City Council, pe ko ha kulupu ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi hono fakalele ko ia ʻo e ngaahi kolo ʻoku tau nofo ai. ʻA ia naʻe anga pehē ʻa e nofo ʻa e kolo ko eni. Ka neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha Loma ʻi heni, ko ʻenau ʻofa, ko ʻenau feilaulau, ko honau loto kotoa, naʻe nau ʻoange ia ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa e Sisa ko ia pe ko e ʻEmipola Loma ko ia ʻo e taimi ko eni. Ko ha kiʻi puipuituʻa nounou ia ʻo fekauʻaki mo e kakai Tesalonaika. Pea tau sio leva ki he kiʻi meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga mālohi ia mei tuʻa ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi e kakai ko eni, pe hanga ʻe ha taha mei tuʻa ʻo feinga ke fakafōtunga ʻa e ʻulungaanga ʻo e kakai ko eni mei tuʻa. ʻI he taimi naʻe takai atu ai ʻa Paula ʻi heʻene ngāue fekau ko ia hono ua, pea ne fokotuʻu ai e kiʻi siasi ʻi Tesalonika, kimuʻa ia pea toki ʻalu ki ʻAtenisi. Naʻe tupulaki ʻa e kiʻi siasi, pea naʻe hoko e kiʻi kāingalotu ko eni ʻenau tui mo ʻenau faiʻosikiavelenga ko ia ʻi he ngāue ko ia maʻa e ʻEiki, ko ha sīpinga, ko ha faʻifaʻitakiʻanga, ko ha pēteni ia ki he fanga kiʻi siasi kotoa pē ʻi he kauʻāfonua ko ia naʻa nau ofi ki Tesalonika. Ko ha kiʻi puipuituʻa ia ʻe tokoni kiate koe ʻi ho ʻatamai ke ke hanga ʻo sio pē ʻi loto ʻi hoʻo fakakaukau mo e mape naʻe ʻoatu ʻo fekauʻaki pea mo e kiʻi kāingalotu ko eni. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakaʻaoniu ʻoku ʻomai ʻe heʻetau talanoa ʻi he uike ni, ʻa ia ʻoku vahevahe ki ai ha tefitoʻi tokāteline ʻe fā. ʻOku pehē, ʻai ke kakato ʻa ia ʻoku toe ʻi hoʻo tui. Kapau te ke sio koe ʻi he tohi lēsoni, ʻoku kehe ia mei he fakatonga ʻoku ou ʻoatu. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou ʻiloʻi ʻe kimoutolu e fāmili ko ia Pēsi ʻa e Hunuaki Naʻalalafu. ʻOku ou ngāueʻaki pē ha ngaahi fakatonga ʻi heʻeku fakakaukau ʻe toe mahino lelei ange ai ʻa e fetalanoaʻaki ko ia ʻoku tau fai. Ko e suli ake ʻai ke kakato. Ko e hā e meʻa ʻoku toe? Kapau te tau talanoaʻi fakafolofola ʻa e foʻi lea ko ia ko e tui, ʻoku pehē foki ia ko e tui ko ha ʻamanaki lelei, pe ko e te ʻiloʻi ha meʻa ʻoku moʻoni, ka ʻoku ʻikai te ke lava ke sio ki ai, ʻikai te ke lava ke ala ki ai, ka ko ha meʻa pē ʻoku ʻiloʻi ʻe ho ʻatamai ʻoku moʻoni. Pehē fakamatala ʻa e ngaahi potu folofola ni ʻo pehē, ko e tui ia ʻoku fakavaʻe ia, pe ʻoku makatuʻunga ia ʻi he moʻoni. Pea toe pehē foki ʻe he ʻEiki ia, ko au ko e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻA ia kapau tau talanoa ki he tui, ʻoku totonu ke fakavaʻe ia ʻia Kalaisi. Totonu ke fakavaʻe ia ʻi heʻene ngaahi akonaki. Totonu ke fakavaʻe ia ʻi heʻene ngaahi fekau. Totonu ke fakavaʻe ia ʻi heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea mo kinautolu kuo uiuiʻi ke hoko ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. Ko e niʻihi ia ʻoku fakavaʻe ai ʻetau tui. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻetau fakamatala ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻoku totonu ke fakaleleiʻi, totonu ke tānaki, totonu ke fakalahi, totonu ke toe fekumi ke ʻiloʻi, ke ʻomai ke fakakakato ʻaki ʻetau tui ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku tau akoʻi he ʻaho ni ʻoku pehē, ʻoku totonu ke malangaʻaki ʻe he kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻa e ʻofa, totonu, pea mo e moʻoni. ʻI he taimi ko ia ʻoku nau hanga ai ʻe he kau tamaioʻeiki fili pe kuo uiuiʻi pea fakanofo pea vaheʻi ʻe he ʻOtua ke fakahoko ʻene ngāue, ko e founga ʻoku nau fakahoko ʻaki ai ʻa e malanga ko eni, ke nau tomuʻa maʻu ha ʻofa ki he kāingalotu ʻoku fai ki ai ʻenau fakahinohino. Pea ʻikai ke ngata ai, pea fakavaʻe ʻa e fakahinohino, pe ko e malanga, pe ko e lea, pe ko e ngaahi akonaki ʻoku nau fai ʻi he moʻoni pea mo e totonu. ʻOua naʻa fakavaʻe ia ʻi haʻaku fakakaukau pē ʻaʻaku, pe ko ha fakakaukau ʻa ha taha kehe. ʻOua naʻa fakavaʻe ia ʻi he ngaahi tala tukufakaholo, pe fakavaʻe ia ʻi he ngaahi talatupuʻa, ʻo hangē ko ia naʻe fihia ai ʻa ʻIsileli ʻi he kuohili. Ka ʻai ke fakavaʻe, pea ʻai ke aka ʻia Kalaisi, ʻo hangē ko e lēsoni naʻa tau situʻa mai mei ai ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e fatongia ia, pea mo e natula ia, mo e ʻulungaanga, mo e tōʻonga moʻui ʻa e niʻihi ko ia kuo uiuiʻi pea vaheʻi ke nau fua e ngaahi fatongia, te nau lava ai ke hoko ko e kau fai fakahinohino, ko e kau tauhi sipi ki he kāingalotu kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kiate kinautolu. ʻA ia kapau te tau kamata mei he fāmili mei ʻapi, ko e talanoa eni ia ki he tamai pea mo e faʻē, ke maʻu ʻa e feʻofaʻaki ʻi he vahaʻa ʻo e husepāniti mo e uaifi, pe ko e tamai mo e faʻē. Pea maʻu ʻa e ʻofa ko ia ʻo ope atu, ke lava ke ʻofakiʻi ʻaki ʻa e ʻofa ko ia ʻa e fānau. Pea ko e taimi ʻoku tau akonaki ai ko ia ki heʻetau fānau, ʻoku tala mai leva ʻe he ʻEiki ia, tau fakavaʻe ʻi he moʻoni, he ko hono ʻuhinga ʻo hangē ko e lau ko ia naʻe fai ʻe Poike Peka, naʻa tau situʻa mai he uike kuo ʻosi. Ko e taimi ko ia ʻoku mahinoʻi ai ʻe he fānau, pe ko e tangata mo e fefine, ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he ngaahi meʻa ko ia ʻo liliu Hotau ʻulungaanga mei loto ki tuʻa, ʻo hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe Esther Taft Benson, taha e kau palōfita ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e liliu ia ʻoku tolonga, ko e liliu ia ʻoku taʻengata, ko e liliu ia ʻoku fua e fuʻu ʻakau ko ia ʻo e moʻui naʻe sio ki ai e palōfita ko Līhai. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe Paula ʻi he pongipongi ni ke tau ako ki ai. Ko e ngaahi veesi eni kuo ʻomai ke tau sio ki ai. Pehē veesi hono 5 ʻi he tohi ko ia ʻa 1 Tesalonaika, vahe hono 1, ʻa e veesi ko ia hono 5 ʻoku pehē: He naʻe ʻikai hoko ʻemau ongoongolelei kiate kimoutolu ʻi ha lea pē, ka ʻi he mālohi foki, pea ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e fakamoʻoni lahi. ʻO hangē ʻoku mou ʻilo ʻa e anga naʻa mau fai ʻiate kimoutolu, koeʻuhi ko kimoutolu. Hanga ʻe Paula heni ʻo fakamahinoʻi, pea toe fakamanatuʻi ki he kāingalotu ko eni, ʻa e founga ko ia naʻa nau maʻu ʻaki ʻa e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi akonaki, mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo malangaʻi pea akoʻi ki he niʻihi ko eni. Naʻe ʻikai ko ha fakakaukau pē ia ʻa Paula, pe ko ha ngaahi lea pē naʻa ne fakakaukauʻi ke ne fakaʻaongaʻi. Ka ko e ngaahi akonaki ia ko eni, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ia, naʻe ʻomai ia ki ai ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi fakahinohino pea mei he ʻOtua, kae toe ʻomai ia ki ai ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e founga ia naʻe maʻu ʻaki ʻe Paula ʻa e ngaahi fakahinohino ko ia naʻa ne fai. Pea ko e founga ia naʻa ne feinga ʻaki hono lelei taha ke ʻoatu ki he niʻihi ko ia ʻo e kāingalotu ko eni. He ko e founga ʻoku liliu ai ko ē ʻa e tangata mo e fefine, pea ko e founga ko ē ʻoku fakamoʻoniʻi ai ʻa e moʻoni ki hotau laumālie, ʻoku fakahoko ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taha ia hono ngaahi fatongia, ko ha fakamoʻoni ki he moʻoni. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fanongo ai ki ha taha ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, pe fakahinohinoʻi kitautolu, pe tokoniʻi kitautolu, ʻo ʻomai ha ngaahi fakamatala mei he folofola ʻo fakavaʻe ʻia Kalaisi. Pea toki pehē mai leva he palōfita ko ia ko Molonai, pea kapau te ke holi, pea ke fie ʻilo pe ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻaki ho loto fakamātoato mo ho loto fie ʻilo moʻoni, pea ke tūʻulutui ʻo kole ki he ʻEiki, ʻe hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi, pea sitapaʻi ki ho loto mo ho laumālie ʻoku moʻoni e ngaahi meʻa ʻoku ke fanongo ki ai. Hangē kiate au ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe Paula ʻi he pongipongi ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea naʻa mou faʻifaʻitaki kiate kimautolu, pea mo e ʻEiki, heʻene mou maʻu ʻa e folofola ʻi he mamahi lahi mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē ʻe Paula ia, ʻIkai ke ngata hoʻomou maʻu e folofola meia kimautolu, pea mou sio ki he anga ko ē ʻemau sīpinga moʻui mo ʻemau tōʻonga, naʻa mou maʻu ia mei he ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻe ua naʻa mou maʻu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni, ko e mamahi lahi, pea mo e laumālie. ʻOku ʻi ai foki e tokolahi ia ʻia kitautolu, mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻe fanauʻi pē kimoutolu ia ʻi he ongoongolelei ko eni. Ko e kimautolu ko ē naʻa mau papi ului mai ai, pea ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻi he ngaahi kuonga ko ia, hangē ko au naʻa ku papi mai ai taʻu 1972. Mei he kamata mai pē ki he fuofua tūʻuta ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ki he fonua motuʻa Tonga. Tau ʻiloʻi lelei ko ia ko e kiʻi fānau ʻoku tui ki he siasi, mei ha ngaahi fāmili ʻoku nau siasi kehe. Pea nau papitaiso ki he siasi ko eni hili ʻenau tui mo e fakatomala, pea nau papitaiso ki he siasi ko eni. Naʻe tuʻusi ʻa e niʻihi ia ko eni mei he fāmili ko eni. Naʻe ʻikai ke toe loto e tamai ia mo e faʻē mo e fāmili kātoa ko eni ke ʻi ai ha faʻahinga kākunga ʻa e tokotaha ko eni naʻe papitaiso ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ki he fāmili ko ia. Naʻe maʻu ʻe he niʻihi ia ko ia ʻa e ongoongolelei ʻi he mamahi lahi, ʻo hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e kakai ko eni naʻa nau nofo ko eni ʻi Tesaloniki, ko ha kakai ʻoku ui ko e kau Greco-Romans. Ko hono ʻuhinga, ko e kakai konga Kaliki, konga Loma, pea ui kinautolu ko e kau Senitaile. Naʻa nau sītuʻa mei he ngaahi tui, mo e ngaahi maʻuʻanga moʻui, mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻA ia naʻa nau tui ki he ngaahi ʻotua tamapua naʻe tui ki ai e ngaahi puleʻanga ko eni. Ka nau pikitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe lava ke sītuʻa honau ngaahi kāinga meiate kinautolu, ʻo hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he fonua motuʻa ʻi he talanoa naʻa ku fai. ʻOku ou kau au he monūʻia, koeʻuhi ko e ʻaho naʻa ku lea atu ai ki heʻeku ʻaumātuʻa te u papitaiso ki he siasi ko eni, naʻe fiefia lahi ʻeku ʻaumātuʻa, neongo ʻoku ʻikai ke na toe moʻui. Ko hono ʻuhinga naʻa na sio tokua ʻi heʻena fakakaukau, heʻikai te u ifi tapaka, heʻikai te u konā, heʻikai te u ngāueʻaki e faitoʻo konatapu, mo e ngaahi meʻa pehē naʻe sio ki ai e tamai mo e faʻē ko eni. Pea ʻoku kei hoko pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau tui ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, pea nau fakatomala, ka ʻoku hanga ʻe he sitepu hoko e papitaiso ʻo taʻofi kinautolu, ʻo ʻikai ke kakato ai ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe, ko e ngaahi talatukufakaholo mo e ngaahi talatupuʻa, ko e ngaahi fananga ʻa ia naʻa tau tupu hake mo ia ʻi he fonua motuʻa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ne mou hoko ai ko e kau fakaʻilonga ki he kakai tui kotoa pē ʻi Masitōnia mo ʻAkeia. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni Masitōnia, ko e foʻi vahefonua ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. ʻA ia naʻe ngaahi siasi naʻe tuʻu ai. Pea mo ʻAkeia, ʻa ia naʻe ngaahi siasi naʻe tuʻu ai. Pea pehē ʻe Paula ia, naʻe hoko e kāingalotu ko eni ia ko e faʻifaʻitakiʻanga. Naʻe ulo e maama ia pea ulo lahi, pea mei Tesalonike, mei he kāingalotu Tesalonaika, ki he kāingalotu ko ia ʻi he vahefonua Masitōnia, kae ʻumaʻā vahefonua ʻAkeia. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau tali ai ko ē ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, pea fakavaʻe hotau ʻulungaanga, ʻetau fakakaukau, ʻetau lea ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau hoko leva ko e maama ʻoku ʻikai ke tuku ʻi he lalo puhafua. Ka kuo hake e maama ko ia ʻo hilifekina ʻi he funga puha fua, ke sio mai ʻa e tokotaha kotoa pē ki he maama ko ia. Ke hoko ia ko e maama, ko e fakatokanga. Ke hoko ia ko e maama, ke ne tataki mai ha niʻihi ki he taulanga ko ia ʻo e ū mo e nonga mo e fiemālie. Ko e meʻa naʻe fiefia ai ʻa Paula fekauʻaki pea mo e kāingalotu ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. He naʻe ongoongo atu meiate kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki, ʻo ʻikai ki Masitōnia pe ko ʻAkeia, ka ko hoʻomou tui ki he ʻOtua, kuo mafola atu ia ki he potu kotoa pē foki. Ko ia, ʻoku ʻikai siʻi ʻaonga ke mau lea ki ai. Pehē ʻe Paula ia, he ʻikai te u lava ke u toe hanga ʻo talanoaʻi mo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi ngāue lelei kuo mou fai. He ʻoku lea pē ʻa hoʻomou ngāue, ʻo ʻikai ke fakangatangata fakalōkale pē ia ʻi Tesalonike, pe ko Masitōnia, pe ko ʻAkeia, ka ki he kakai kotoa pē mo e fonua kotoa pē ʻi he puleʻanga motuʻa. Ko e faʻahinga mālohi ia ʻoku maʻu ʻe ha kiʻi kāingalotu ʻoku nau feinga ke fakavaʻe ʻa ʻenau tui ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku akoʻi kiate kinautolu ʻe he niʻihi kuo fakafatongia ʻaki ʻa e ngaahi fatongia ko ia. Pea kapau lava ke tau ngāue fakafoʻituitui, tomuʻa feingaʻi pē ʻe au au, ʻoua te u toe sio au ki he hoa. ʻOua te u toe nofo ʻo feinga ke liliu ʻene moʻui. Feingaʻi pē ʻe au au ʻaki ʻeku ako fakaʻaho ʻa e folofola, ke mahino pea tō kakano pea tō loloto ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline ko ia ʻa ē naʻe akoʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate au. Pea kapau te u ako he Mōnite ki he Sāpate, ʻi he uike kotoa pē, he uike 52 ʻo e taʻu, ko e fakamoʻoni ʻoku ʻomai he ngaahi folofola mo e fakahinohino ʻa e kau taki, te ke ongoʻi ʻe koe ʻa e liliu ʻa hoʻo sio, ʻe liliu hoʻo fakakaukau, pea te ne hanga leva ʻo liliu hoʻo ʻulungaanga pea mo hoʻo tōʻonga moʻui. Ko e meʻa naʻe hoko ki he kāingalotu ko eni. Pea hili ko ia ʻoku hanga ʻe au ʻo lavaʻi au, pea ngāue mo hoku hoa kiate ia, pea ma ngāue fakataha ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku felāveʻi ai ʻa ʻema nofo fakamali mo ʻema nofo fakafāmili, pea ma hoko atu ki he fānau, ʻe hoko leva fāmili Fisiʻinaua ko ha fāmili ʻoku haʻu ulo mai mei ai e maama. Pea kapau ʻe toe fai ʻe he fāmili ʻo Pita, fāmili ʻo Sione, mo e fāmili kotoa pē ʻi he uooti. Taimi nounou pē kuo hoko ʻa e uooti ia ko ia, ʻo hangē ko e fakaʻānaua naʻe fai ʻe ʻĪnoke ki he kāinga naʻa ne hoko ko e faifekau mo e palōfita ki ai. Naʻa nau hoko ʻo Saione, he naʻa nau fakakaukau taha, naʻa nau ngāue fakataha, naʻa nau uouangataha, pea naʻe ʻikai ke ha masiva ia mo ha faingataʻaʻia ʻi he kolo ko ia ʻo ʻĪnoke. Te u toʻo mai e ngaahi potu folofola ko eni mei he ʻuluaki Tesalonaika, vahe 2. Veesi ʻuluaki ki he 13, pea tau sio ki ha ngaahi veesi ai. Pehē veesi ʻuluaki: He ʻoku ʻilo ʻe kimoutolu, ʻe kāinga, ko ʻemau hoko atu kiate kimoutolu naʻe ʻikai taʻeʻaonga ia. Kau tama ko eni ko Paula, ko Tīmote, mo e tama ko eni ko Silivēnusi. Ko e foʻi toko tolu ia naʻa nau haʻu ko ia ʻo ngāue fekau ko ē ki Tesalonaika. Pea ko e talaange ʻe Paula ʻoku ou sio ko ē ki hoʻomou tōʻonga moʻui. Naʻe ʻikai ke maumau taimi pe fakamole taimi pe taʻeʻaonga ʻemau ʻalu atu ko ia kiate kimoutolu. Pea hoko atu ʻene lau. Ka hili ʻemau tomuʻa mamahi mo homau ngaohikoviʻi ʻaupito ʻi Filipai, ʻa ia ʻoku mou ʻilo, naʻa mau mālohi ʻi homau ʻOtua, ke lea ʻaki kiate kimoutolu ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻOtua, lolotonga ʻa e fakatanga lahi. He naʻe ʻikai ʻi he kākā ʻemau akonaki, pe ʻi he taʻemāʻoniʻoni, pe ʻi he fakaʻoloʻolo. Tau sio ki he hisitōlia ko Paula, ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, hangē ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki. Ko e niʻihi ko ē ʻoku uiuiʻi. Tau sio ki he tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ko eni. Naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa lahi naʻe fepaki mo ʻene moʻui. Ka naʻe ʻikai ke nofo ia pea ne fakamatalaʻi e ngaahi meʻa ko ia ki he kāingalotu ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku fiefia ai ʻa Paula ia, naʻe tuʻu maʻu ʻa ʻene tui ʻo taʻeueʻia. Pea piki maʻu ki he ʻEiki, pea fakahoko hono fatongia, ʻo hangē ko ia naʻe uiuiʻi ia ki ai ʻi he hala ʻi Tāmasikusi. Pea fakamatala fakaʻosi ko e foʻi veesi ki he founga ko ia naʻa ne hanga fakahoko ʻaki ʻa e fatongia naʻe ʻoange ki ai, pehē ʻe he veesi. Naʻe ʻikai ke pehē ke nau akonaki, ke nau kākā ʻi he ngaahi, ke akonaki ʻa e ngaahi meʻa loi, pe ko e ngaahi fanongo talanoa, pe ko e ngaahi talatupuʻa, talatuʻufakaholo, pe ko e fananga, pe ko e ʻulungaanga maheni. Naʻe ʻikai ke nau fai pehē nautolu, naʻa nau akonaki ʻaki ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua. Pea naʻa nau fai ia ʻi he māʻoniʻoni. Pea naʻe ʻikai ke pehē ke nau fai ia ʻi he fakahekeheke, pe ko e fakaʻoloʻolo. Naʻa nau talaange ʻa e moʻoni. ʻO ʻikai ke toe kofukofuʻi ia ke hifo ki he fanongo. Ko e tala atu e tefitoʻi moʻoni. Ko e taimi lahi ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻa e ʻOtua mo ʻene tokāteline, ʻoku ʻikai ke ongo lelei ia ki he niʻihi ko ia ʻoku nau fihia ʻi he ngaahi tōʻonga moʻui ko ia ʻoku faʻa talanoa ki ai ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ke tokoniʻi kitautolu ke toe lelei ange ʻetau moʻui. Hoko atu e lau veesi 64. Ka ʻi heʻene lelei ki he ʻOtua, ke tuku kiate kimautolu ʻa e ongoongolelei. Ko ia ʻoku pehē ai ʻemau lea ko ē kia nautolu, ʻo ʻikai ko e fakafiemālie ki he kakai, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻahiʻahiʻi homau loto. Talanoa foki ʻa Paula ia ki ai, ko e ʻaposetolo faifekau. ʻOku ʻomai foki ia kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau akonekina ʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻi hoʻo hoko ko ia ko e tamai mo e faʻē, hoko ko e palesiteni ʻo ha houalotu, pīsope, siasi, siteiki, mo e hā fua e ngaahi fatongia kehekehe ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau akonaki ʻoku totonu ko ē ke tau fakavaʻe ia mei he ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻI he ngaahi folofola, ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki, mei he fakahinohino ko ia ʻa e kau tangata ʻoku tau hanga hikinimaʻi mo poupouʻi ko e kau palōfita, tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. Ko e niʻihi ia ʻoku fakavaʻe ai ʻetau fakahinohino. Pea ne toe ʻomai e foʻi fakatokanga ko eni ʻo pehē mai kiate kitautolu. Ka ʻikai ke fakafiemālie ki he kakai. ʻOua naʻa tau sio ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi. Pea tau toe fai ha talanoa, tokua ke ngalingali ʻoku lelei pē, ke ʻoua naʻa maumau honau loto, ke ʻoua naʻa nau ʻita mai kia koe pea mo au. ʻOku mahuʻinga ke ta akoʻi ʻa e tokāteline totonu, pea ʻi he ʻaho ni foki, ʻoku toe mahuʻinga ʻa e founga ʻoku ta fakahoko ʻaki ʻa e fakahinohino ko ia. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku kei siʻi ai. Ko e taha ʻoku ngaahi ʻulungaanga, ko ʻene haʻu pē ha foʻi meʻa ʻoku ʻikai ke loko sai kiate au, pe ʻoku sai pē kiate au ka ko ha talanoa. ʻOku ou tala atu hangatonu pē au ki he tama ko ia, ʻa e anga ko ia ʻeku fakakaukau mo ʻeku tui mo e meʻa ʻoku ou ʻiloʻi. ʻIkai ke u toe fuʻu tokanga au pe lavea hono loto pe ʻikai. Taimi naʻa ku kei siʻi ai. Ko e ʻalu ko eni ʻeku kiʻi matuʻotuʻa ko eni, mo e lahi ange hoku taimi ki he ako ko ia folofola, ʻi he teuteu ko ia ʻetau polokalama ngāue fekau ʻa e peesi 12 Nalalafu, ʻoku ou ongoʻi ʻoku kiʻi fulihi, ʻoku mafuli, ʻoku liliu, hangē ʻoku molū ange ʻa e loto mo e fakakaukau. Pea ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku ou ʻi ai, pea kapau ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻi ai hano fatongia naʻe totonu ke ne fakahoko ha meʻa, ʻoku ʻikai ke u loto ke ʻohake e fakataha. Te u tomuʻa fetuʻutaki ki he tokotaha ko ia ʻi tuʻa ia, ʻo ʻai ange ki ai pe ʻoku fiemaʻu ha tokoni he tafaʻaki ko ia, mo e anga ʻeku fakakaukau ki ha meʻa ke fakalakalaka ai e ngāue ko ia ʻi he ngaahi fatongia naʻa ku talanoa ki ai, kuo ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Pea kapau leva he ʻikai te toe loto māʻulalo e tokotaha ko ia pe fie loto ke fie ʻauna ki he meʻa ko ia ʻoku fokotuʻu atu, te u toki ʻai hake e fakataha. Ka ʻoku mālie ko hono ʻai fakataha ia, pau ke u nofo ʻo fikaʻi ha founga ke ʻohake ʻi ha founga lelei, ha founga ʻoku ongononga, ha founga ʻoku ʻikai ke fakalavea loto, ha founga ke fakaʻaiʻai ʻa e tokotaha ko ia, ke toe mahino mālie ki ai ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa naʻe fai ki ai ʻa e fokotuʻu mo e talanoa. Ko e liliu ia ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē ʻe au ʻiate au ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. He ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai te mau ngāueʻaki ʻa e lea fakalai ʻi ha kuonga ʻe taha, pe ko e kofu ʻo e manumanu. Ko e meʻa pē naʻa nau ngāueʻaki ʻe nautolu, ko e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Taimi lahi ʻetau ngāue ko ia ʻi he ngaahi kautaha lotu ʻoku tau kau ai, pe fakaungatāmaki ai, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau ʻi ai pē kiʻi niʻihi tokosiʻi. Hangē tokua ko e kiʻi kulupu ia ʻa kita. Hangē tokua ko e kau faʻu ʻi he ngaahi niʻihi ko e fakapone. ʻA e foʻi lea ʻoku fakaʻaongaʻi ʻe he tokolahi. ʻA ia ko e niʻihi ko eni, kuo nau faʻa hanga ʻo tokoniʻi kita, ʻa e taki. Tokoniʻi mai ʻete sēniti, pe ʻoku maʻu haʻate foʻi meʻakai, pe ʻoku lele mai ʻo ʻave kita ki ha feituʻu, pe ko e hā pē faʻahinga tokoni ia mei tuʻa ʻoku ne fai kia kita. Pea ongoʻi ai ʻe he taki ia ʻoku faingataʻaʻia ia ke lea ki he tama ko ia ʻi ha meʻa ʻoku sio atu ʻoku totonu ke fakalakalaka ai ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ia. ʻIkai ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au, ke ta maʻu hota hākeakiʻi mo ta fakamoʻui ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻo hangē ko ʻene hā ko ia ʻi he tohi ʻa Mōsese vahe 1 veesi hono 39. Ko e ʻuhinga ia e fakamatala ko eni ʻa Paula. Ko hono ʻuhinga ia naʻe akonekina ai ʻe he tuʻi ko Penisimani, neongo ko hoku motuʻi au, ka ʻoku ou ngāueʻaki pē au hoku ongo nima ke u moʻui ai mo hoku mali mo ʻeku fānau. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te u fakalai ai kiate kimoutolu, pe te u hangē ko ia ʻoku faingataʻa ke u lea atu kia kimoutolu, pe hangē ko ia ʻoku ʻi ai pē haʻo laiseni mo haʻo ngofua ʻau ke ke noanoaʻia pē koe ia he kautaha lotu ʻoku ke kau ai, koeʻuhi he ʻikai ke lava ʻa e taki ia ʻo lea mai kia koe. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokoni ko ia ʻoku tau fai ʻi tuʻa. Ko e ngaahi tokoni ʻoku talanoa ki ai e folofola, ka tau fai ʻi ha founga hala, ʻoku hoko ia ko e fakamalaʻia kiate kitautolu. Kapau ʻoku tau tokoniʻi e taki, ko ʻetau tokoniʻi e tokotaha ko ia, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua mo ʻetau ʻofa ki ai. ʻIkai ko ʻetau sio ki hono tuʻunga fakataki, pe ko ha meʻa te tau maʻu mei ai, pe ko ha lakanga, pe ko ha fatongia, ka koeʻuhi ʻoku fiemaʻu tokoni hotau tokoua ko ia ʻi he ongoongolelei. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe ʻikai te mau kumi ha fakamālō mei he tangata, pe meiate kimoutolu, pe mei ha niʻihi kehe, ka naʻe ngofua pē ke mau fakamafasiaʻi ʻa kimautolu ʻo taau mo e kau ʻaposetolo ʻo Kalaisi. Ko e taha e ngaahi ngāue fakatakimuʻa ʻoku tau fai, ʻo tatau pē ko ʻetau talanoa, pehē pē takimuʻa, tau sio pē kamata mei he fāmili, ʻa e unit ko ia, pea tau manga mai leva ki ʻapisiasi. Ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻetau ngāue fakatakimuʻa, ke ʻoua naʻa tau fai ha ngāue he taimi ni ke fakamālōʻiaʻi kitautolu ʻe he kakai, ʻo pehē tokua ʻoku tau lava ha meʻa. Pe te tau sio ke fakalāngilangi ʻa e tangata. ʻOku ou manatuʻi he taimi ko ē naʻa ku kei pīsope ai, ʻi ai ha ngaahi meʻa te u fai he uooti, pe ko ha lea, pe ko ha ngāue, ʻunuʻunu mai e kau tama lalahi ko ē he taʻu ʻoʻoku pe toe matuʻotuʻa ange. Sope, mālie lahi moʻoni ʻa e lea ʻoku ke fai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai ha taha lahi lea pehē kiate au, ʻoku ou toe kiʻi holomui au ʻo toe kiʻi fakaʻataʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e lea naʻa ne fai mai. He ko e taimi lahi ʻi hoku ʻatamai, ʻoku ʻi ai e meʻa kehe ia ʻoku ʻamanaki ke ne kole mai kiate au. Ka ʻikai, ko ʻene foʻi fakahekeheke pē ʻaʻana, ko ʻene sio ki ha faʻahinga meʻa te u ʻoange maʻana, pe ʻoange hano fatongia, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga. Ko e taimi ko ē ʻoku lea mai e fānau toʻutupu ʻo aʻu ki he fānau Palaimeli, ʻoku ou manatuʻi he lea ʻa e kiʻi tamasiʻi toʻutupu ʻe taha naʻa ne pehē, taimi naʻa ku kei pīsope ai. Ko e meʻa ʻoku ou ʻofa ai he pīsope ko eni, he ʻoku hangē pē ia ha pīsope papālangi. Ko e ʻuhinga e kiʻi tamasiʻi ia, he naʻe ʻikai ke u ʻalu holo au mo nautolu pē hangē ai ko e pīsope au. Ko e taimi pē ʻoku mau feohi mautolu, ʻoku ou ʻalu pē au hangē pē ko nautolu. Naʻe faingofua ke nau lea mai kiate au. Naʻe fakaava pē matapā hoku ʻōfisi ke nau ō mai ʻo nofo ai. Fakapupunga ai, fakapotanga ai, teuteu ki he mutuale, pe ko e hā pē meʻa ʻoku nau tokanga ki ai. Ko e ʻuhinga ia e lea naʻe taha ia ʻa e ngaahi lea naʻe fai ʻe he fānau kiate au, naʻa ku ongoʻi ai ʻoku moʻoni ʻa e lea mai e fānau. Naʻe ʻikai ko ʻenau fakahekeheke mai nautolu ia ki he pīsope. Ko e meʻa moʻoni ia ʻoku nau ongoʻi, pea nau ʻiloʻi ʻi heʻenau fetuʻutaki ko ia pea mo ʻenau pīsope. Hoko atu e lau ʻetau veesi. Ka naʻa mau ʻiate kimoutolu ʻi he angavaivai, ʻio, hangē ko e tauhi ʻoku ne tauhi ʻofa ʻene fānau. Talanoa ʻa Paula ki he ʻulungaanga ko ia ʻo kitautolu ʻa e kau takimuʻa, tamai, faʻē mo ʻapisiasi. Fiemaʻu ke tau angavaivai, fiemaʻu ke tau ʻofa, fiemaʻu ke tau faʻa kātaki, fiemaʻu ke tau feifeingaʻi e kātaki fuoloa. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia ʻoku fiemaʻu ko ia ke tau faʻa fakamaʻumaʻu, ke tau lea molū, ʻoua te tau kaikaila, ʻoua te tau fakakikihi. Ko e talanoa ia ʻoku fai ko ia ʻe Paula, pea hoko atu. Pea ʻi heʻemau tokanga ʻofa kiate kimoutolu, foʻi lea ni ko e ʻofa ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula, naʻa mau loto ke ʻatu kiate kimoutolu, ʻikai ko e ongoongolelei ʻo e ʻOtua pē, ka ko ʻemau moʻui foki, koeʻuhi ko e ʻofeina lahi ʻa kimoutolu kiate kimautolu. Talanoaʻi heni ʻe Paula ʻa e faʻahinga ʻofa ko ia naʻa nau maʻu ki he kāingalotu ko eni. Naʻe loto lelei pē ʻa Paula mo ʻene kau ngāue ʻo ka mole ai ʻenau moʻui, heʻenau hanga ko ia ʻo ʻave ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua, pea ka mole ai e moʻui, ʻoku ifo pē ia. ʻOku nonga pē, hangē ko ʻene fakaʻānaua ʻi he ngaahi tohi kimuʻa. Kapau ʻe mole ʻeku moʻui, te u ʻalu ʻo sio kia Sīsū Kalaisi. Ka naʻe loto ke kei nofo pē ke hoko atu e ngāue. Ko e ngaahi ʻulungaanga ia mo e ʻofa ʻoku totonu ke tau maʻu. ʻOua naʻa tau fai ha meʻa ha taimi ki he kāingalotu ʻoku tau hoko ʻo taki kinautolu, ko ʻetau sio ki ha sio ha niʻihi. Tau fai pē ia ko ʻetau ʻofa mo ʻetau houngaʻia ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fānau eni kuo ʻomai ke tau hoko ko e tauhi kiate kinautolu. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He ʻoku mou manatu, ʻe kāinga, ʻe maʻu ngāue mo e ongosia, ko e meʻa ʻi he ngāue ʻo e pō mo e ʻaho. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa mau fakamasivaʻi ha tokotaha ʻiate kimoutolu. Pea naʻa mau malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Ko e taha e fatongia ʻo e kau taki, ʻo e tamai, faʻē mo e siʻi kau taki ʻo e siasi, fiemaʻu ia ke nau ngāue, ke nau fakafalala pē, ke nau tuʻu pē ʻiate kinautolu pē. Ke ʻoua naʻa fakafalala ʻenau moʻui fakaʻaho ki he kāingalotu ʻoku nau hoko ko e taki ki ai. Ka ʻuhinga ē, ʻi heʻeku fakakaukau e lave ko ia ʻa Paula ki he tafaʻaki ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē ke haʻu ʻa Paula mo ʻene kau tama ʻo fakamasivaʻi, mo fakavengaʻi, mo fakahelaʻiaʻi ʻa e kāingalotu ko ia ʻo Tesalonaika. Naʻa nau haʻu pē kinautolu ia, neongo naʻa nau fiekaia, fieinua mo e ngaahi fakatātā kehekehe, ka naʻa nau falala pē kiate kinautolu ke nau moʻui fakaʻaho pea mo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ko kinautolu ʻoku nau hoko ko e kau taki ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ke totongi ʻenau ngāue fakatauhi, ʻenau ngāue fakatauhi sipi, ʻenau ngāue fakatakimuʻa, ʻenau ngāue fakasevāniti. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ia ʻa e totongi mo e pale ko ia. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e kau fakamoʻoni ʻa kimautolu mo e ʻOtua foki, ki heʻemau ʻulungaanga māʻoniʻoni mo totonu ke taʻehalaia ʻiate kimoutolu ʻoku tui. Ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga ʻoku totonu ke tau tokanga makehe ki ai. Tau fuʻu tokanga makehe ki ai, tau fokasi ai. Taimi ʻoku tau hoko ai ko e taki, tamai, faʻē, ʻapisiasi, ʻoku mahuʻinga ke tau hoko hotau ʻulungaanga ke fakaʻotua hotau ʻulungaanga. Fakaʻotua ʻetau sio. Fakaʻotua ʻetau fakakaukau. Fakaʻotua ʻetau lea. Pea fakaʻotua pea mo hoʻo moʻui, hoʻo tōʻonga. ʻO ʻikai toki fakaʻotua pē ʻi he pongipongi Sāpate, pe ko e efiafi Tokonaki teuteu ki he Sāpate, kae feinga ke fakaʻotua ʻi he lolotonga ʻa e uike. He ko e taimi lahi ia ʻoku sio mai ʻa e kāingalotu ia ki he ʻulungaanga ʻo e taki. Hangē ko eni, kapau ko e pīsope au, ʻoku ou akoʻi ʻa e ʻofa mo e fetokoniʻaki ki he paea mo e masiva mo kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni. Pea ʻalu atu e kāingalotu ia ʻo kole atu ha tokoni ki he pīsope, ʻoku toe ʻi ai ʻene fakamatala kehe ʻana. Meimei ko e ngaahi fakamatala kehe ko ia ʻoku makatuʻunga ʻi heʻene taʻeʻiloʻi ʻa e founga totonu, totonu ke ne fakahoko, ke ne siofia ai pe ko e hā e faʻahinga tokoni ʻe fai, ko hai ʻoku totonu ke tokoniʻi, ko e hā e lōloa mo e lahi ʻo e tokoni ko ia ʻoku totonu ke fai. ʻUhinga pehē ki ai ʻa e fakakaukau ko ia ʻoku fokotuʻu mai ke tau sio ki ai. Fiemaʻu kitautolu ke tau hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei. Veesi 11 ʻoku pehē ai: Pea ʻoku mou ʻilo foki ʻemau ekinakiʻi mo fakafiemālie mo fakapapau kiate kimoutolu kotoa pē, ʻo hangē ko e tamai ki heʻene fānau. Hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e foʻi analogy ko eni, pe ko e foʻi fakatalanoa fakatatau ko eni, ʻo fakatatau e meʻa ʻoku nau fai ki he kāingalotu mo e meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe he tamai mo e faʻē ki he fānau. ʻA e ngaahi tōʻonga moʻui tatau, ʻa e ngaahi ʻulungaanga tatau, ʻa e ngaahi akonaki tatau naʻa nau fai ki he niʻihi ko eni, ke nau fakahoko ia ʻe he tamai mo e faʻē ki heʻenau fānau. Hangē ko ia ko e ʻaho ni, ʻe anga fēfē ke ta akoʻi ʻa ʻeta fānau ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei ʻoku ta kau ai, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ia ʻe koe tamai mo e faʻē ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia? Ko e koto kula launoa pea lau fānoa ia ke lava ke akoʻi e fānau ko ia. Fiemaʻu ia ke tomuʻa akoʻi ʻe koe tamai mo e faʻē ke ke ʻiloʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea ke toki akoʻi ia ki hoʻo fānau. Pea ʻikai ke ngata ʻi he lea, kae toe hāsino ʻi hoʻo feohi ko ē mo kinautolu ʻi ʻapi. pea ʻoku tau akoʻi ke ʻoua te nau ʻita, pe te nau fekeʻikeʻi ʻi ʻapi. Pea ʻai leva ke sio e fānau he te fetuʻutaki mo Toa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻita, pe ha kē, pe ha kaikaila, pe ha taaʻi, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he taimi ko ia. Hoko atu e fakamatala e veesi hono 12. Koeʻuhi ke mou ʻaʻeva ʻo taau mo e ʻOtua, ʻa ia kuo ne ui ʻaki kimoutolu ki hono puleʻanga mo hono nāunau. Ko e foʻi fakakaukau ko ia ʻoku fokotuʻu atu ʻe Paula. Kapau te tau fai ʻa e ngaahi meʻa ni ʻe he kau taki, ʻe he kau tangata maʻu fatongia, ke tau ʻulungaanga fakaʻotua pea ʻaʻeva ʻi he ʻOtua, ʻe muimui mai e fanga sipi ʻo nau ʻaʻeva mo kinautolu ʻi he ʻOtua. Pea fakaʻosi leva e veesi 13 naʻa ne pehē ai, ko e meʻa ko ia ʻoku mau fakafetaʻi taʻetuku ai foki ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻi hoʻomou maʻu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa mou fanongo ai kiate kimautolu. Ko mautolu naʻa mau ʻoatu ʻa e folofola. Ko mautolu naʻa mau ʻoatu e ngaahi fakamatala naʻa mou fanongo ki ai. Naʻe ʻikai te mou maʻu ia ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata, kae hangē ko ia ʻoku moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ngāue ʻaonga foki kiate kimoutolu ʻoku tui. Hanga ʻe Paula ʻo fakafaikehekeheʻi ki he kāingalotu ko eni ʻa e fakakaukau ʻa e tangata, ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa e tangata, ʻa e ngaahi talatupuʻa ʻa e tangata, ʻa e poto ʻo e tangata, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe maʻu hangatonu pē ia pea mei he ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakavaʻe ia ʻi he ʻofa, ʻi he totonu, pea mo e moʻoni. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko hono ʻosi ia ʻo e tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki. Te tau hoko leva ki he tefitoʻi tokāteline ko ia hono ua, ʻa ia ʻoku pehē, ʻe fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi heʻetau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakakaukau fokotuʻu mai ʻe Paula. Kapau ʻoku ta loto ke ta māʻoniʻoni, pea ta haohaoa, pea ta kakato, heʻikai ke lava pē ia ʻe koe pea mo au ʻo fakahoko ia ʻia kitaua pē. Neongo pe ko e hā e lelei taha ʻo e ngāue te ta fai, kuo pau pē ia ke fakaʻosi pe fakaaʻu ʻa e feinga ia ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi makatuʻunga ʻi he huhuʻi ko ia naʻa ne fai ʻi he kolosi. ʻI ai mo e ngaahi folofola fokotuʻu mai ke tau sio ki ai, pea te tau lau leva heni he ngaahi folofola ko eni. Veesi hono 9 ʻoku pehē ai, he ko e hā ʻa e fakafetaʻi te mau faʻa ʻatu ki he ʻOtua koeʻuhi ko kimoutolu, ʻi he fiefia kotoa pē ʻoku mau fiefia ai ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua koeʻuhi ko kimoutolu. Talanoa eni ʻa Paula ki he tōʻonga moʻui ko ia ʻa e kāingalotu ko eni. Ko e meʻa fakafiefia ia ki ai, ko e ʻaposetolo, ko ia naʻa ne ʻoatu e ongoongolelei, pea kapau ʻoku fakafiefia ia ki ai, huanoa ai ʻa e ʻOtua. Hoko atu e veesi hono 10. ʻO lotu lahi ʻaupito ʻi he pō mo e ʻaho, koeʻuhi ke mau mamata ki homou mata, pea ke mau fakakakato ʻa ia ʻoku toe ʻi hoʻomou tui. Fakamatala eni ʻoku fai ko ē ʻe Paula ki he kāinga ko eni. ʻA e meʻa ko ia ʻoku nau fai, mo e meʻa ko ia ʻoku totonu ko ia ke fai ʻe he kāingalotu ko eni. Neongo ʻoku nau fai honau lelei taha naʻa tau talanoa ki ai, hoko nautolu ko e faʻifaʻitakiʻanga ʻi he māmani motuʻa, ʻi heʻenau hoko ko e kau ākonga moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻe talanoa ʻe Paula ʻo pehē he fakamatala ʻoku tau fai, ʻoku hanga leva ʻe he ʻEiki ia, hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo toki fakakakato ʻa ʻetau tui mo ʻetau māʻoniʻoni, kapau te tau fai e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai muʻa, pea tau fakahoko ʻa e fetuʻutaki fakaʻaho ko ia ʻoku totonu ke tau fai pea mo ia. Hoko atu eni e lau veesi 11. Pea ko eni, ki he ʻOtua pē ko ʻetau Tamai, mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakahinohino homou hala kiate kimoutolu. Tau talanoa kuo ʻosi ki he akoʻi ko ia ʻe Paula e kāingalotu ko ia ʻi Filipai mo Kolose, ʻo fekauʻaki mo e māvahevahe ko ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai mei hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ha ongo tangata kehekehe ʻe ua. Kuo ne maʻu ʻa e sino kehekehe ʻe ua. ʻO ʻikai ke hangē ko e tui, ʻa ia naʻe faʻufaʻu ko ia he fakataha naʻe fai ʻi Naisia ʻi he taʻu 325 kimuʻa ʻi he hili ko ia hono fanauʻi mai e ʻEiki ki māmani. Naʻe aleaʻi ai ʻe he puleʻanga Loma, aleaʻi ai he tangata ko ia ko Konisitanitaine ko ia hono ʻuluaki, aleaʻi he kau pīsope ko ia ʻo e Siasi Fakakatolika, tapu ange mo kimoutolu ko ia ʻoku mou kau he ngaahi kautaha lotu ko ia, ko ʻeku talanoa ni mei he hisitōlia. Mo e kau taki fakalotu ʻo e taimi ko eni, ke nau hanga ʻo aleaʻi ai ʻa e natula ko ia ʻo e ʻOtua tokua. Pea ko e fakahinohino naʻe fai ko ia ʻi Naisia, ʻi he taʻu 325 hili hono ʻaloʻi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fakahinohino ʻoku kei ngāueʻaki ʻe he ngaahi siasi lahi ʻi māmani ʻi he ʻaho ni. ʻO pehē ʻoku taha, pea ko e laumālie pē ʻa e ʻOtua mo kātaki. Fakamatala ʻe Paula ʻi heni ʻo pehē, naʻa ne akoʻi kiate kinautolu ʻoku faikehekehe ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mei hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e tala e veesi. Pea ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he ʻEiki, ke mou tupulekina lahi ʻi he feʻofaʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu, pea ki he kakai kotoa pē, ʻo hangē ko kimautolu kiate kimoutolu. Ko e foʻi ʻekuesā ia. ʻOfa ʻa Paula mo ʻene kau ngāue ki he kāingalotu ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻenau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku totonu ke feʻofaʻaki e kāingalotu ko eni ʻiate kinautolu ʻi heʻenau ʻofa ko ia ki he ʻOtua. Pea hoko atu e lau e veesi. Koeʻuhi ke ne fokotuʻu maʻu ʻo taʻehalaia homou loto ʻi he māʻoniʻoni, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene kau māʻoniʻoni kotoa pē. ʻUhinga ko ē ʻa Paula ia, kapau ʻoku tau loto ke tau hoko ʻo māʻoniʻoni, ʻo kakato, ʻo taʻehalaia, ʻoku totonu ia ke fakavaʻe ʻetau moʻui ʻi he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi hona finangalo, ʻiloʻi e feituʻu ʻoku maʻu ai. Pea ʻikai ke ngata hono kumi, hono hakule, pea mo hono fakatotoloʻi, kae fakaʻaongaʻi, pe ko e apply he foʻi lea fakapilitānia. Fakaʻaongaʻi ʻi hoʻo moʻui fakaʻaho. Pea ko e moʻoni ko ē ʻo e foʻi ʻekuesa ko ia, te ke hoko koe ko e maama ki māmani, ki ho fāmili, ki ho ngaahi kaungāmeʻa, ʻi he kolo ʻoku ke nofo ai, mo e feituʻu kotoa pē te ke ʻalu holo ai. Tau lau mei he tohi Tesalonaika vahe hono 4. Pehē ai: Pea ʻi he meʻa ʻoku toe, ʻe kāinga, ʻoku mau kole mo enginaki kiate kimoutolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū. Meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe Paula mo e kau tangata ko eni, fakavaʻe pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, ʻi hoʻomou ʻilo ʻiate kimoutolu ke fēfē ʻa hoʻomou ʻaʻeva ke fakafiemālie ki he ʻOtua, ke mou tupulekina ai ʻo lahi ʻaupito. Tā ko e founga ʻe tupulekina ai ʻetau moʻui ki he māʻoniʻoni, ko ʻetau ʻaʻeva ʻi he ʻOtua. Ko e ʻai ke tau ngāue fakataha pea mo e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tauhi ke feinga ke kakato ʻa e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Tā ko e founga ia ko ē ʻe lahi ai ʻetau māʻoniʻoni, ko ʻetau tauhi e ngaahi fekau. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻetau fai hotau ivi mo hotau tūkuingata mo hotau lelei taha. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. He ʻoku mou ʻilo ʻa e ngaahi fekau naʻa mau tuku kiate kimoutolu mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe Paula ia, meʻa kotoa pē naʻa mau ʻoatu kia moutolu, ʻikai ke fakakaukau ia mautolu. ʻIkai ko homau loto, ʻikai ko homau poto. ʻIkai ko e ʻasenita ia ʻoku mau ʻalu holo mo ia. Ko e meʻa kotoa pē naʻa mau ʻoatu mautolu, ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kimautolu. Hangē pē ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e palōfita moʻui, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ko hono loto. Ko e veesi naʻa tau toki situʻa mei ai, naʻe lea tuʻo taha pē palōfita. Naʻa ne lea ʻo pehē, ke mou fakakaukau fakasilesitiale. Pe te mou fakakaukau fakaʻotua. Hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Fakavaʻe hoʻomou moʻui ʻia Kalaisi. Meʻa pē naʻe lea ki ai e palōfita naʻa tau toki situʻa mei ai. Meʻa pē ʻoku akonaki ʻaki ʻe Paula ko eni kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. He ko e finangalo ia, ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua, ke mou māʻoniʻoni, ke mou tapu mei he feʻauaki. Ka mou takitaha ʻilo ke tauhi hono ipu ʻi he anga fakamāʻoniʻoni mo e fakaʻapaʻapa. ʻIkai ki he holi fakalielia ʻo hangē ko e ngaahi Senitaile ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e ʻOtua. Ke ʻoua naʻa fai hala ʻe ha tokotaha ʻo kākaaʻi hono tokoua ʻi ha meʻa. Koeʻuhi ʻe totongi ʻe he ʻEiki ki he kakai pehē kotoa pē, ʻo hangē ko ia naʻa tau tomuʻa fakahā mo fakapapau kiate kimoutolu. Talanoa leva ʻa Paula ki he ngaahi ʻulungaanga te ne hanga ʻo fakamavaheʻi ai koe, pe te ne ʻave koe, pe te ne toʻo koe mei he ʻao ʻo e ʻOtua. Heʻikai ke u toe fakamatala au ki he ngaahi ʻulungaanga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula ia, ko e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē, ʻoku ʻi ai hono ʻopositi. ʻOku ʻi ai hono tuʻu fehangahangai. Tau tokanga ke tau nofo ki he ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua. Hoko atu e ngaahi veesi hono 7. He naʻe ʻikai ui ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua ki he fakalielia, ka ki he māʻoniʻoni. Ko ia ia ʻoku manuki, ʻoku ʻikai ko e manuki ʻa e tangata, ka ko e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne foaki kiate kitautolu hono Laumālie Māʻoniʻoni foki. He ko e meʻa ʻi he ʻofa fakakāinga, ʻoku ʻikai ʻaonga ʻa e tohi ai kiate kimoutolu. He kuo mou akonekina mei he ʻOtua ke feʻofaʻaki kiate kimoutolu. Talanoa heni ʻa Paula ki he ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua naʻa tau talanoa ki ai. Mo e anga ko ia fengāueʻaki e Laumālie, ʻi he tuʻu vahaʻa, pe ko e liaisoni, ʻi hotau vahaʻa ko ia pea mo e ʻOtua. Ko ia te ne tokoniʻi koe pea mo au, ʻomai e mālohi mo e ivi, ke lava ke ta feinga ke ta nofo maʻu he ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua naʻa tau talanoa ki ai. Ko ia te ne fakamanatuʻi mai e ngaahi ʻulungaanga ko ia. Ko ia te ne fakamoʻoniʻi mai ʻoku fakaʻotua e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻoku ta fakahoko. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea ko e moʻoni ʻoku mou fai ia ki he kāinga kotoa pē ʻoku ʻi Masitōnia kotoa pē. Ka ʻoku mou fakakole kiate kimoutolu ʻe kāinga ke mou tupulekina lahi ʻaupito ai. Mou tokanga ke mou anga fakalongo pē, hoko atu mei he ngaahi fakamatala ko ia ʻa Paula pea fai takitaha hoʻomou ngāue. Pea ngāueʻaki homou nima ʻo hangē ko ia naʻa mau fekau kiate kimoutolu. ʻOua te mou moʻui fakafalala. ʻOua te ke moʻui fakafalala ki ha taha kehe. Hangē ko eni ko e taʻu matuʻotuʻa ʻoku mai ai, totonu ke ʻoua te ma fakafalala ki heʻema fānau. Ke ʻomai tokua ha silini pe ʻomai ha meʻakai mo e hā fua. Ma feinga ke ma falala pē kia kimaua. Pehē pē mo e anga fānau, ka kuo kehe foki e fānau ia he ʻaho ni. Ko ʻenau kiʻi tōnounou pē ko e lele kia Mami mo Teti. Ko e fiemaʻu peipisita pē ko e lele kia Mami mo Teti. Ko e meʻa kotoa pē he moʻui ko e ke nau toe feilaulauʻi. ʻO hangē ko ē naʻa tau fou mai tautolu ai. Ko e manatuʻi he taimi naʻe kiʻi fānau ʻa maua, pau leva ke nofo e taha ʻi ʻapi ʻo tokangaʻi e fānau kae ʻalu pē ʻo ngāue. Ko e feilaulau ia naʻe fai ʻe he tamai mo e faʻē. Ko e ʻaho ni, kuo kehe e kiʻi fānau ia ko ē naʻe fai ki ai e feilaulau. ʻOku nau kiʻi loto nautolu ke nau hanga nautolu ʻo inu e melie tokua ʻo e moʻui. Kae ʻomai ʻa e meʻa kotoa ia ʻo patō ia he tamai mo e faʻē, pe ko e kui. ʻA ia ko e fakalea ʻe taha kapau te tau ʻai he lea fakapilitānia, ʻoku hanga he fānau ia ʻo abuse e mātuʻa he ʻaho ni. ʻAki e ngaahi founga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe ʻikai ke fuanoa kapau naʻe ʻikai ke tau heni e tamai mo e faʻē, naʻe mei anga fēfē nai e fānau ko eni. Mahalo ko e fakaʻofa ia ko kinautolu. ʻOku feʻia leva e faʻahinga fakakaukau mo e feilaulau naʻa tau fai ʻe tautolu. Mahalo pē naʻe ʻikai ke u akoʻi ange au ki heʻeku kiʻi fānau. Mahalo pē naʻa ku hanga pē au ʻo ʻai pē ke na fakafalala pē kiate au, talu pē ʻena kiʻi siʻi hake. Mahalo ko e foʻui ia ʻoku. Naʻe ʻikai ke u akoʻi kia naua tefitoʻi moʻoni ko eni. Ke ke ngāue pē ʻi ho nima, pea ke fakafalala pē kiate koe. Ko e fakamatala eni naʻe fai ko ē ʻe Paula ki he kāinga ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea ke mou ʻaʻeva ʻo matamatalelei kiate kinautolu ʻoku ʻi tuʻa, ke ʻoua naʻa mou masiva ʻi ha meʻa. Hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga ki he kakai kehe. Tautautefito kapau ʻoku ke feohi mo ha kakai ʻoku ʻikai ke nau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hoko ko e maama, hoko ko e sīpinga, hoko ko e pēteni, hoko ko e maama. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻatakovi ʻa e siasi ʻoku ta kau ai, koeʻuhi ko ʻeta fakaʻata ki tuʻa ko ia ʻoku fai fakaʻaho. ʻOku mahuʻinga ai ʻa e meʻa ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Paula. Kapau te ta nofo ʻia Kalaisi, kapau te ta ʻaʻeva mo e ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāʻoniʻoniʻi, ʻo fakalahi mai ʻa ʻeta māʻoniʻoni. Te u toʻo mai mei he tohi Mōsese, vahe 6, veesi 59 ki he 60. Ko kimoutolu ko ē ke mou ʻilo pe ko fē tohi ʻa Mōsese, ʻoku tuʻu ia ʻi he mataʻitofe mahuʻinga ʻoku maʻu ai. Pehē ai: Kuo hoko mai ʻa e hinga, ko e tupu mei he maumaufono ko ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. ʻA ia ko e hinga ʻoku ne ʻomi ʻa e mate, ʻa e mate fakatuʻasino, mo e mate fakalaumālie. Pea ko e meʻa ʻi hono fanauʻi mai ʻa kimoutolu ki he māmani ʻi he vai mo e toto, pea mo e laumālie, talanoa eni ki he founga ʻetau haʻu. Tau haʻu kotoa pē mei he manava ʻetau ngaahi faʻē, tapu ange mo kinautolu. Founga ia ʻoku tau haʻu ai. Pea ʻoku fakatahaʻi ai ʻa e sino, pea mo e laumālie. ʻA ia kuo u fakatupu, fakatupu ia ko e tangata, ko e sino fakamatelie, pea ʻai ki ai mo e laumālie. Pea pehē ʻa e tupu mei he efu ha laumālie moʻui. ʻE pehē pē ʻa e pau ke toe fanauʻi ʻa kimoutolu ki he puleʻanga ʻo e langi ʻi he vai pea mo e laumālie. ʻOmai kitautolu ki māmani ʻi he vai pea mo e toto, pea mo e laumālie, ʻave ki he sino tangata. ʻE toe ʻave kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ia ʻi he vai ko ia ʻo e papitaiso. Ko e ʻuhinga e vai ʻoku talanoa ko ē ki ai e veesi ko eni ʻoku tau lau. Ko e vai ia ko ē, ko e vai fakanatula ia ko ē, naʻe tauhi ai kitautolu heʻetau kei hoko pēpē. Ko e fanauʻi ko ē kitautolu ia ki he puleʻanga ʻo e langi, puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ke tau fou tautolu he vai ʻo e papitaiso. Pea maʻu mo e meʻafoaki ʻo e Laumālie. Pea fakamaʻa ʻa kimoutolu ʻi he toto. ʻI he taʻataʻa ko ia ʻa hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ke fakamaʻa ʻa kimoutolu mei he angahala kotoa pē. ʻIkai ke ngata ʻi he talangataʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi, kae toe ʻoatu e faingamālie kiate koe pea mo au ʻo ta fou ʻi he step mo e tokāteline fakatomala ʻi he taimi ʻoku ta fakahoko ai ha fai angahala ʻi heʻeta moʻui. Pea fiefia ʻi he ngaahi folofola ʻo e moʻui taʻengata ʻi he māmani ko eni. Ko e feituʻu ia ʻe maʻu ai e fiefia ʻoku tolonga. ʻA e fiefia ko ia mo e melino ko ia ʻoku ta fakaʻānaua ki ai ʻi he maama faingataʻa ko ia ʻoku ta fononga ai. ʻOku maʻu pē ia pea mei he folofola. ʻOku ʻikai te maʻu e feituʻu kehe. ʻI he lea naʻe fai ʻe Palesiteni Nalesoni naʻa ne pehē, ko e tali ko ia ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he moʻui, maʻu pē mei he ʻEiki. Maʻu ia mei heʻene folofola. ʻO kapau te ta ʻuakai ki heʻene folofola, pea taimi ko ē ʻoku ta ako ai ʻene folofola, pea ʻai ke hangē ha ta kai pola. ʻOua ʻe fakavaveʻi, ʻoua ʻe fakatamulu, ʻOua ʻai pē kehe pē hangē pē naʻe fai ha lautohi. Ka te nofo ai. Te nofo ai. Pea te kai māmālie. Pea te filifili mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe kotoa pē. Ke hoko ia ko hono fakaifo. Hangē ha māsima ke ne fakaifoʻi ʻa hoʻo ako folofola. Ke ne toe fakamaʻalaʻalaʻi, fakamahinoʻi, fakangingila. ʻAi ke ʻoua toe ʻaoʻaofia pe ʻuliʻuli lātai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke ako. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ʻa e veesi ko eni. Pea hoko atu e fakamatala konga fakaʻosi. Mo e moʻui taʻengata ʻi he maama ka hoko mai, ʻio, ʻa e nāunau taʻefaʻamate. Veesi 60 pē. He ʻoku mou tauhi ʻa e fekau ʻi he vai, ʻoku fakatonuhia ai ʻa kimoutolu ʻi he Laumālie. Pea ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kimoutolu ʻi he taʻataʻa. ʻO hangē ko e talanoa ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua. ʻE fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻe Kalaisi. Makatuʻunga ʻi hono taʻataʻa naʻe lilingi pe tafe mei he kolosi ko ia ʻi Kalevale. Ke totongi huhuʻi ʻa e talangataʻa naʻe fai ʻe he ʻuluaki ongomātuʻa, mo e fai angahala te tau fai ʻe kitautolu ko eni. ʻO kapau te tau fakakakato ʻetau tui ʻaki ʻetau fakatomala. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Mōsese. Pea te u fakaʻosi ʻaki mei he tohi Tokāteline mo e Fuakava, vahe 20 veesi hono 31 ʻoku pehē ai. Pea ʻoku mou ʻiloʻi foki ko e fakamāʻoniʻoniʻi, tuʻunga ʻi he ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻoku totonu mo moʻoni ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo tauhi ki he ʻOtua ʻaki honau mālohi, ʻatamai mo e ivi kotoa. Hanga ʻe he feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakafonu ʻaki hono loto ʻa e ʻaloʻofa pea mo ʻene meesi. Pea tau hanga leva ʻe tautolu ia ʻo fai hotau ivi, mo hotau tūkuingata, mo hotau lelei taha, mo hotau poto, ke tauhi ʻene ngaahi fekau pea ʻaʻeva mo ia. Ka ʻoku toki hanga ʻe heʻene ʻaloʻofa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻo fakakakato ʻetau māʻoniʻoni, mo ʻetau taʻehalaia, mo ʻetau haohaoa, ʻoku toki fakahoko ia ʻe Kalaisi hili. Hangē ko e lau ko eni te u toe lau mei he lau ko eni mei he Tokāteline mo e Fuakava. Kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa mo tauhi ki he ʻOtua ʻaki honau mālohi, ʻatamai mo e ivi kotoa. Hili ʻetau fai ʻa e meʻa kotoa pē te tau lava ko ē ke fai. He ʻikai ke tau lava tautolu tokotaha ʻo fakahoko ʻa e māʻoniʻoni mo e tuʻu taʻehalaia mo e haohaoa ko ia, kae ngata pē ʻia Kalaisi. ʻOmai ʻe tautolu ki heʻetau fakakaukau ko ia hono tolu. ʻOku pehē ai, ʻoku totonu ke tau ngāue ke feau ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻuluaki ia, foʻi kulupu ʻoku ua. Tautolu ko eni, tamai, faʻē mo e fānau, pe kapau ʻoku ke single, ʻoku ʻikai te ke mali, pe ko e uitou, ʻa koe ʻuluaki ko koe, pea mo e fāmili, pea toki fika ua mai, ʻa kinautolu ʻoku nau faingataʻaʻia. Pea ʻoku ʻomai leva mo e ngaahi veesi ke tau sio ki ai. Tesalonaika vahe 4 veesi 11 mo e 12 pehē ai. Pea tokanga lahi ke mou anga fakalongo pē, pea ke mou fai takitaha hoʻomou ngāue, pea ke ngāueʻaki homou nima, ʻo hangē ko ia naʻa mau fekau kiate kimoutolu. Ko e akonaki naʻe fai ʻe Paula ko eni ki he kakai ʻi Tesaloniki. Kumi ha ngāue. ʻAlu ʻo ngāue. Ngāueʻaki ho nima. Kapau ʻoku ʻikai ke māsila e ʻatamai, ngāueʻaki ho nima. Ako ke ke poto ʻi he ngaahi poto fakangāue kehekehe. Kapau ko e niʻihi ʻoku ʻatamai lelei, fiemaʻu ke ʻalu ki he kolisi mo e ʻunivēsiti ʻo maʻu ha mataʻitohi, ke mataotao ʻi ha tafaʻaki ʻo e anga ko ia ʻo e moʻui, ko e ʻuhinga ke maʻu mei ai ha silini, ko e ʻuhinga ko e nofo ʻa e fāmili. Ko e meʻa naʻe akoʻi ko ē ʻe Paula. ʻIkai ko e meʻa tatau pē ʻoku akoʻi kia koe pea mo au he ʻaho ni ʻe he kau taki ko ia hotau siasi. ʻOku akoʻi kitautolu ke ʻosi e high school, tau ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau ʻetau fānau, pea foki mai ʻo ō ki he kolisi. ʻAlu ki he ʻunivēsiti. Ako, fakamāsilaʻi e ʻatamai. ʻAi ha potoʻi ngāue. Pea ke haʻu mo e poto fakangāue ko ia. Ke maʻu ʻaki ha silini feʻunga. Ke ʻoua naʻa toe ngāue hoa. Pea kapau ko e hoa ʻoku ʻatamai lelei, ʻalu ia ka ke nofo koe ʻi ʻapi ʻo tokangaʻi e fānau. Ko e fakakaukau eni naʻe ʻange ko ē ʻe Paula ki he kakai ko eni, ʻoku kei ʻaulolongo mai pē mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e kole mai ko ē hotau kau taki, ʻai ke tau falala, pea tau lava pē kitautolu ʻo tauhi kitautolu ʻaki ʻetau ngāue. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti lelei he ngāue ko ē he taimi ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa te te lava ʻo ʻalu ʻo ako ki ha ako ngāue ke toe fakalahi e poto fakangāue ʻoku ke maʻu, pe ko e maʻu ha certificate, pe ko e maʻu ha tohi fakamoʻoni ngāue mei ha ʻapiako, ke tokoni ke toe fakalahilahi ʻa e vāhenga ko ia ʻoku ke maʻu fakauike pe fakamāhina. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ē ʻe Paula, ʻa ia ʻoku poupouʻi ia ʻe hotau kau taki ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea ke mou ʻaʻeva ʻo matamata lelei kiate kinautolu ʻoku ʻi tuʻa, pea ʻoua naʻa masiva ʻi ha meʻa. ʻA ia foki e lau ʻa e kau papālangi ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke kai ʻe he tangata fakapikopiko ia ʻa e ngaahi meʻa lelei ʻo e moʻui ko eni. Ko kinautolu pē ʻoku faʻa ngāue, ʻoku nau kai ʻa e ngaahi lelei ʻo e moʻui. Pea pehē fakamatala e mātuʻa ʻi he fonua mo kuonga kimuʻa, ʻa koe fakapikopiko, ʻalu ʻo sio ki he lō. Pe ko e ʻalu ki he lō. Sio ki he anga ʻenau moʻui. Fiemaʻu ia, he taimi ʻoku tau kei taʻu ngāue ai, ke tau ngāue. Pea kumi ha ngāue ʻoku totongi lelei. Pea ʻikai ke ngata ai, tau fai totonu he ngāue ko ē ʻoku tau fai. Koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻaho hangē ko ia ko au, kuo u retire mei he ngāue. ʻIkai toe fiemaʻu ia ke u ʻalu ʻo ngāue, neongo ʻoku faingataʻaʻia pea masiva e sino ia mo e anga nofo e fāmili. Ka kuo paasi e taimi ia ko ē naʻa ku ngāue paʻanga ai. Ko e taimi ni leva ia, ʻoku lahi leva e taimi ke nofo ai ʻo teuteu ʻetau polokalama ko ia, tau fai fakauike, mo ako e folofola, mo sio ki he fanga mokopuna, pea mo e fānau. ʻE ʻi ai pē taimi mo hono meʻa. Heʻikai pehē ke kei ngāue ai pē, ʻo toki ʻosi mai pē ngāue pea te ke lava māhina taha, pea u mālōlō au. Fiemaʻu ke ʻi ai e kiʻi taimi ia ke fiefia ai e sino, fiemaʻu ke ʻi ai e kiʻi taimi ke tokangaʻi ai e ngaahi meʻa kehe, tokangaʻi mo e ngaahi meʻa fakasiasi, ke toe lelei ange, ko hono ʻuhinga ʻoku lahi ʻa e taimi. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko eni ʻi he ngaahi veesi ʻoku tau lau. 2 Tesalonaika ʻoku pehē ai. He ʻoku mou ʻilo ʻoku totonu ke mou faʻifaʻitaki kiate kimautolu. He naʻe ʻikai te mau taʻefaitotonu ʻiate kimoutolu. ʻIkai ke ngata he mahuʻinga ko ē ke tau ako, ke tau lava pea tokangaʻi kitautolu pea tau tokoniʻi ʻa e niʻihi kehe, ka ke tau faitotonu ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Tau faitotonu ki he kautaha ʻoku tau ngāue ki ai. Kapau ke ngāue he houa 8, ʻai ke houa 8 hoʻo ngāue. Ka ʻoua naʻa ʻai ia ke houa 8 e ngāue, pea ʻai pē ko e foʻi houa ʻe 6, ka ke mālōlō koe he houa ʻe 2. Kapau tau ʻalu ki he ngāue, ʻoua naʻa tau toʻo ha meʻa ʻa e kautaha ʻoku tau ngāue ki ai ʻo haʻu mo ia ki ʻapi. Tuku kehe, kapau fakangofuaʻi koe ke ke fai pehē. Ko hono ʻuhinga ke tau faitotonu. Kapau tau hoko kitautolu ko e kau tangata, ʻoku tau ngāue pē ʻiate kitautolu, tautautefito kapau ko e kau tangata kitautolu, ʻoku tau ʻiate. Ka tau ʻalu ʻo fakamahuʻingaʻi e ʻapi, pea ʻomai ko e sēniti, Faitotonu. Fakahoko e ngāue ke ʻosi. ʻAi ke lelei, ʻai ke fakaʻofoʻofa, ʻai ke fakatatau mo e lao ko ia ʻo e ngāue ʻoku ke fai. ʻOsi ko ia, vahe hoʻo kau ngāue ʻi he tuʻunga ko ia naʻa mou fealeaʻaki ko ia ki ai. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. He ko e ʻuhinga ʻa Paula kapau te tau fai pehē, ʻe ala mai leva e ʻEiki ia ʻo toe ʻoatu e ngaahi ngāue kia koe ke ke fai. ʻOku fakaivia koe ʻe he ʻOtua ke ke lava ke maʻu ha mālohi fakasino ke ke fakahoko ʻaki e ngāue ʻoku ke fai. ʻO kapau te tau faitotonu. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko eni ʻoku ne fokotuʻu mai kia koe mo au he ʻaho ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea te mau kai taʻetotongi ʻa e mā ʻe ha tokotaha. He naʻa mau fai ʻa e ngāue mo feinga ʻi he pō mo e ʻaho, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mau fakamasivaʻi ha taha ʻiate kimoutolu. Sio, ko e mahuʻinga ia ko hono akoʻi ʻe Paula pea akoʻi ʻe he kau taki ʻaho ni. Falala pē kia koe, ngāue pē kia koe. ʻOua te ke toe fakakavengaʻi ha kakai kehe. ʻOua te ke toe fakahelaʻi ha niʻihi kehe. ʻI ai pē taimi ia, te tau talanoa ki ai ʻanai, ʻe fiemaʻu ke ʻi ai ha niʻihi te nau tokoni kia koe pea mo au. Ka ko e ngaahi taimi ia ko ia ʻoku fakataimi pē. ʻOku hāhāmolofia pē. ʻOku ʻikai ko e ʻulungaanga fakaʻaho ia. ʻOku ʻikai ko e natula ia ʻo e moʻui. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ka naʻe ʻikai koeʻuhi ʻoku taʻetotonu kiate kimautolu, ka ke mau hoko ko e fakaʻilonga ke mau faʻifaʻitakiʻaka, ke mou faʻifaʻitaki kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga naʻe fai ai pē ʻe Paula ʻenau ngaahi ngāue ke nau lava pē ʻo tokangaʻi ʻenautolu ʻenau ngāue fakafaifekau. Ko hono ʻuhinga ke sio e kakai kāingalotu ko eni ke nau hoko kinautolu ko e sīpinga, ke nau muimui ʻi he founga ko ia. Ngāue pē ke ke tauhi koe. Hangē ko e kau ngāue fakafaifekau ko ia he ʻaho ni, tautolu ko ena ʻoku ʻi ai ʻetau fānau naʻe ʻosi ʻalu pe ʻoku lolotonga ʻi he ngāue fakafaifekau, ʻoku ʻi ai e silini ʻoku tau totongi ki heʻenau ʻalu. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke totongi. ʻOua te ke fakafalala koe ki he paʻanga ngāue fakafaifekau ʻa e uooti. Pe te ke fakafalala ki he kāingalotu ke nau totongi hoʻo tamasiʻi pe ko hoʻo ʻofefine ʻalu ngāue fakafaifekau. ʻIkai. ʻOku totonu ke feilaulau ʻa ho fāmili mo hoku fāmili ʻo kapau ʻoku ʻalu ha taha ʻo ngāue fakafaifekau. Ke feilaulau e silini ke totongi ʻene ngāue fakafaifekau. Ka ʻoua naʻa tau hoko hangē ko e niʻihi. Ko e ʻave pē ʻenau fānau ngāue fakafaifekau, pea fiu e pīsope hono fakasio. ʻOku ʻi ai e lipooti ʻoku sio ki ai e pīsope he uike kotoa. Ki he silini ko ē ʻoku haʻu mei he tamai mo e faʻē ke tokoniʻi e tamasiʻi. Pea kapau ko au ʻa e pīsope, ʻoku ou sio ki he lipooti ko ia fakauike. Ko hono ʻuhinga, ke u sio pē ko ē ʻoku ʻikai ke hū mai ha sēniti, ʻoku ō mai e tamai mo e faʻē ki ʻōfisi ʻo ʻeke. Fai e pōtalanoa. Hā e meʻa ʻoku hoko. He naʻe fai e fakapapau mo e fuakava te mou tauhi mo tokangaʻi fakapaʻanga ʻa hoʻo ʻofefine mo ho foha lolotonga eni he malaʻe ko ia ʻo e ngāue fakafaifekau. ʻUhinga pē talanoa ko ē ʻa Paula ʻoku ne fokotuʻu mai kia koe mo au ʻi he ʻaho ni. Hoko atu ʻene fakamatala. Ka ʻi heʻemau ʻiate kimoutolu, naʻa mau fekau eni kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai fie ngāue, he naʻa ne kai. Pea mahalo te haʻa mahino ʻi he fakapapālangi, ʻa ia ʻoku te kai, ko e ʻuhinga ko e ngāue ko ia ʻoku te fai. He ʻoku mau fanongo ki ha niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻeveʻeva taʻetotonu, ʻo ʻikai siʻi ngāue, ka ko e kaunoa. Ka naʻe ʻi ai pē niʻihi pehē ʻi he taimi ko ē. ʻIkai ke nau tolo ngāue, moʻui lelei pē, maʻu pē totonu mo e ngofua ke ngāue, ka ʻikai pē ke ʻalu ia ʻo ngāue. Foʻi nofonofo pē ʻi ʻapi, foʻi ʻeveʻeva holo pē, fakasiosio pē ha feituʻu ke maʻu mei ai ha kiʻi meʻakai taʻetotongi, fakasiosio pē ha taha ke fai ki ai ha kiʻi kole sēniti, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe hoko pē taimi ko ē, kei hoko pē ʻaho ni. ʻA ia naʻe lea mai ki ai hotau kau taki. Tau ako, pea tau ngāue, pea tau feinga ke tau tuʻu pē ʻiate kitautolu. ʻOua naʻa tau fakafalala ki ha niʻihi kehe. Pea hoko atu ʻene talanoa. Pea ko kinautolu ʻoku pehē, ʻoku mau fekau mo enginaki ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke nau ngāue fakalongo pē, pea kai ʻa e mā ʻanautolu pē. ʻA ia kapau te u ʻai he lea mahinongofua, pehē pē ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ngāue, ʻeve, ʻOku kumi ha ngāue. Kumi ha ngāue, ka ʻikai ke maʻu ha ngāue, kumi ha taha ke ngāue ki ai. Fai ha kiʻi meʻa ke maʻu ai ha sēniti. ʻI ai e tokolahi Tonga, fonua motuʻa, nau manumanu mai, ke nau maʻu ha faingamālie ke nau haʻu ki ʻAmelika ni. Pe ko ha fonua moli, Nuʻusila, ʻAositelēlia, Pilitānia, Siamane, ha ngaahi fonua kehekehe. Ko e ʻuhinga ke fai ha kiʻi ngāue ke tokoniʻi kinautolu, kae ʻumaʻā foki honau ngaahi fāmili. ʻA ia e niʻihi tokolahi ʻoku ʻi heni, hangē ko ʻAmelika ni ko eni ʻoku ou ʻi ai, state ʻoku ou ʻi ai Utah, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau maʻu e fakangofua ko ia. Ka ʻoku ʻi ai pē ke nau veliveli, nau tō tapuangi mai tau fakataha, pe fai ha kiʻi feifeinga ke kumi ha ngāue. Foʻi nofonofo pē. Kapau ʻoku mali tokotaha koe, ko e siʻi hoa eni, ko e siʻi faʻē eni ʻoku ʻalu ʻo fai e ngāue. Kae ʻevanoaʻia holo pē tama ia ko ē. ʻAsi atu ʻi fē, ʻasi hake he state ko ē, ʻasi hake he state ko ē. Kae siʻi mate faʻē ʻi ʻapi ʻi he ngāue. Taimi ʻoku hanga savea e niʻihi pehē, meimei naʻe hoko ia ʻetau nofo ʻi Tonga, naʻe fakalotoloto e tamai mo e faʻē ʻa e kiʻi fefine ko ē ki he tama. Tā naʻe tonu e sio ʻa e mātuʻa ʻi he kuonga kimuʻa. Naʻa nau ʻilo nautolu ha tama fakapikopiko pē, mo nofonofo noa pē. Ko e fiemaʻu ia ke mahino kia tautolu tangata. Ko kitautolu, ko tautolu tau fai ko ē ngāue, ko tautolu tau tauhi hotau fāmili. Pea ka aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa e ngāue ʻoku tau fai, ʻe toki lava e faʻē ke tokoni. Ka ʻoku ʻikai ke tekeʻi e fatongia tauhi ko ia ki he ngaahi faʻē pe ko hotau ngaahi uaifi. ʻIkai? Ko e fatongia naʻe ʻomai kia koe mo au. Fatongia fakalangi, fatongia fakaʻotua, fatongia fakasōsaieti. Fatongia ia ʻo e nofo. Naʻe ʻoange ia ki he tangata ke ne fai ʻa e ngāue ko ia. Veesi hono 13 pehē, ka ko kimoutolu ʻe kāinga, ʻoua naʻa mou fiu ʻi he fai lelei. ʻUhinga ʻa Paula ia ʻi heni, naʻa ne akonaki kimuʻa ke tau fetokoniʻaki. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku pehē, fai e meʻa kotoa te ke lava fai ke tauhi koe, pea ke toe tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Paula. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ngāue ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, pea nau ō mai ʻo kole tokoni ki he pīsope, heʻikai foki ke lava ke taʻe fai e tokoni, ko hono ʻuhinga he te nau faingataʻaʻia. Ka ʻe lava pē ke fai e tokoni fakataimi ʻo hangē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Pea lava leva ke tokoniʻi ʻe he kau taki ko ia ʻo e kōlomu ʻo e kau mātuʻa mo ha niʻihi ʻi he uooti, ke kumi ha ngāue ʻa e tokotaha ko ia pe ko e fakaleleiʻi ʻa e ngāue ko ē ʻoku lolotonga ngāue ai, koeʻuhi ke ne lava tuʻu pē ʻiate ia mo tauhi ʻa hono fāmili. Te u toʻo mai mei he tohi Mōsaia, fainule naʻe fai ʻe Tuʻi Penisimani pehē ai. Ka te mou akoʻi ʻa kinautolu ke nau ʻaʻeva ʻi he ngaahi hala ʻo e moʻoni mo e anga fakamāʻoniʻoni, fakamoʻomoʻoni. Te mou akoʻi ʻa kinautolu ke nau feʻofaʻaki mo fetauhiʻaki ʻiate kinautolu. Talanoa mai leva e tuʻi ko Mōsaia ia, ʻa e tuʻi ko eni ko Penisimani ia, ki heʻetau nofo fakakāinga. ʻIkai ngata heʻetau nofo fakafāmili, ʻa ia ko e tamai, faʻē mo e fānau, pe ko e fetauhiʻaki ʻa e fanga tokoua, pea mo e fanga tuongaʻane, fanga tuofāfine. Kae toe talanoa mai ʻa Paula ia ki heʻetau nofo fakakāingalotu. ʻIkai ke ngata heʻetau feʻofaʻaki mo ʻetau fetokoniʻaki heʻetau nofo fakafāmili, ka tau toe fai e meʻa tatau ʻi heʻetau nofo fakakāingalotu, ʻa ia ʻoku talanoa mai ki ai e tuʻi ko Penisimani. Ka hoko atu e lau ʻa e veesi. Kae ʻumaʻā foki te mou tokoni mo kimoutolu kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu hoʻomou tokoni. ʻE ʻi ai pē taimi ia ʻi heʻetau moʻui fakamatelie ko eni te tau fiemaʻu ai ha tokoni. ʻI he ngaahi tafaʻaki mo e ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Hangē ko e lea ʻa e kau papālangi pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toʻa ia ʻe tuʻu tokotaha. He naʻe ngaohi pē ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui fakamatelie ko eni pea ʻomai kitautolu ki ai. Ke tau feinga, ke tau lelei taha, ke tau lava pē ʻo tuʻu ʻiate kitautolu. Kae toe ʻomai mo e ngaahi niʻihi kehekehe ʻi he ʻātakai ke nau ala mai ʻo hiki hake kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau fiemaʻu tokoni ai. Ko e fakahinohino ʻoku fai ko eni ʻe he tuʻi ko Penisimani. Pea hoko atu e lau ko ia ʻene fakamatala. Pea ʻe ʻikai te mou tuku he fai taʻeʻaonga ʻe he paea ʻa ʻene kole kiate kimoutolu, pea kapusi ia ke ʻalu ʻo mate. ʻI ai e niʻihi te nau kole atu kia koe pea mo au. Pea pehē leva ʻe he tuʻi ia ko Penisimani, kapau ʻoku ke faingamālie, kapau ʻoku ke maʻu, kapau ʻoku ʻi ai ha toe, kapau ʻoku toe lahi, ko e fiemaʻu ia ke ke tokoni. Ko e fakahinohino ʻoku fai ko ē ʻe he tuʻi ko eni. ʻA ia ko e fakahinohino ʻoku faingataʻa. Ko e meʻa faingataʻa ia ʻi he moʻui fakanatula ke tau sio ki ha taha pehē, he ʻoku tau hanga tautolu ʻo fikaʻi pea ʻasipaʻi, pea tau hanga ʻo ʻanalaisoʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne maʻu ai e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Ko e tala mai ia ke fai e tokoni. Pea tau tokoniʻi hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Kapau ʻikai ke maʻu ha ngāue, tau kumi haʻane ngāue. Fai leva e ngāue. Pea kapau ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻikai ke feʻunga, tau toe ʻoange faingamālie ke toe ʻalu ʻo ako ngāue. ʻIkai ko e ako fakaʻatamai, ako ngāue. Ke fakaleleiʻi ʻa e ʻilo fakangāue mo e potoʻi fakangāue ko ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻene ngāue. Ke ne toe maʻu ai ha sēniti ʻoku lahi ange. Ko e tokoni ia ʻoku ou talanoa ki ai. He ʻikai ke lava ke pehē ke tau tuku nautolu e kakai ko eni ke nau faingataʻaʻia pē ka tau sio kehe kitautolu. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia e veesi. Te ke pehē ʻapē, kuo fakahoko ʻe he tangata ʻiate ia pē ʻa ʻene mamahi. Ko e ʻasipa mo e fikaʻi eni mo e ʻanalaiso naʻa ku talanoa ki ai. Te fikaʻi ko ē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tama. Ke hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻa e ʻikai ko ē te ke tokoni, neongo ʻoku ke maʻu pē ko e meʻa feʻunga ke ke tokoni ʻaki. Fakahinohino mai ʻe he tuʻi ia ko eni, ʻoua te tau fai pehē. ʻOua te tau toe hanga tautolu ia ʻo siofia pea tau fakamāʻopoʻopo ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Kapau ʻoku ke maʻu ha meʻa ke fai ke tokoni, talamai ʻe he ʻEiki ia, heʻene fakahinohino ki he palōfita tuʻi ko eni, Penisimani, akoʻi ʻa e kāinga ke nau tokoni. Hoko atu leva e fakamatala ko ia e veesi. Ko ia te u taʻofi hoku nima hili eni hoʻo ʻasipa ʻoku fai, ʻo ʻikai tokoni kiate ia, ʻoku ke talaange koe ki ho loto, kae. Meʻa ē ko ē ʻoku ʻi ai ko e faʻahinga tuʻunga ko ē ʻa e tama ko ena, foʻui pē ʻona, ko e taʻetokanga pē ia ʻaʻana, he ʻikai te u tokoni au ki ai. Pea hoko atu leva e veesi. Pea ʻikai foaki kiate ia mei heʻeku meʻakai, pea foaki kiate ia mei heʻeku koloa, ko e meʻa ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Mei hoʻo meʻakai mo hoʻo koloa, hoʻo silini. Hoʻo paʻanga ʻoku ke helaʻia hono ngāueʻaki. Te ke pehē, ʻalu ko ē ngāue ʻoku helaʻia e ngāue. ʻApongipongi ʻalu ki he ngāue. Hā fua e ngaahi laʻaina mo e hā fua e ngaahi fakamatala te ke fakatonuhiaʻi ʻaki. Talamai ʻe he ʻEiki ia, talaange ki he tuʻi ko eni, mo e palōfita ko eni. Talaange ki he kāinga, ki heʻeku fānau. ʻIkai. He ʻikai te ke lava koe ʻo ngāueʻaki e ʻuhinga ko ia ke ne hanga ʻo taʻofi ai ho nima. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pe foaki kiate ia mei hoku koloa koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne mamahi, he ʻoku totonu ʻa hono ngaahi tautea. Fakatonuhia, ʻuhinga eni ko e ʻomai ke fakatonuhia ʻaki hoʻo taʻetokoni ʻoku ou talanoa ki ai. Fakaʻosi e fakamatala veesi 18, hoko atu veesi 18 pē. Ka ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoiauē ʻe tangata. Te tau toe lava pē, ʻoiauē ʻe fefine, ʻoiauē ʻe tamai, ʻoiauē ʻe faʻē, ʻoiauē ʻe pīsope, ʻoiauē palesiteni siteiki, ʻoiauē ʻe tamai. ʻE tatau hanga pē ʻo toʻo ai kia tautolu fakatāutaha ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tau fua. Pehē mai ia, ʻOiauē tangata, ko ia ia ʻoku ne fai eni. ʻA e meʻa ko eni veesi 17. ʻOku ʻi ai haʻane fuʻu ʻuhinga lahi ke fakatomala. Tala mai he fakamatala ʻa e veesi ia, kapau ʻoku ke femoʻuekina pe ʻefihia ʻi he founga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, hoʻo hanga ʻo kumi ʻuhinga ke fakatonuhiaʻi ʻa hoʻo taʻetokoniʻi ha niʻihi kehe, neongo ʻoku ke maʻu ʻa e meʻa feʻunga ke ke tokoni ʻaki, ka ke hanga ʻo kuku ho nima. Ko e fakatokanga eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOiauē ʻe tangata, fefine, pīsope, palesiteni kaumātuʻa, ko koe ʻoku ke poto ha faʻahinga ngāue, sima pe ko ha foʻi kola tataha ka ke anga kovi. Ko e talanoa eni ki he niʻihi ko ia. Hoko atu e fakamatala ko e veesi. ʻI ai hoʻo totonu ke ke fakatomala, pe fulihi pe liliu hoʻo moʻui. Pea ka ʻikai te ne fakatomala mei he meʻa kuo ne fai, mei heʻene kuku ko ē hono nima, ʻikai ke folahi, pe ko hono talēniti, manatuʻi ko e talanoa ko eni ʻikai ko e talanoa ki he koloa pē. Ho talēniti, ho poto, ho taimi, ngaahi meʻa ʻoku ke hanga ʻo kuku, ʻikai te ke loto ke fai ʻaki hoʻo tokoni. Kapau ʻoku ke poto he palama, kae maumau e paipa ho kaungāʻapi, kae ʻikai te ke fie tokoni ke sio koe ke maʻu ha kiʻi sēniti. Ko e kiʻi niʻihi ʻikai talanoa ko eni ʻa e folofola ʻoku tau talanoa ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ka ʻikai te ne fakatomala mei he meʻa kuo ne fai, te ne malaʻia ʻo taʻengata. Pea ʻoku ʻikai hano potu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talamai leva ʻe Tuʻi ko Penisimani, kapau ʻoku ke angaʻaki eni, kapau ko ho natula eni, kapau ko hoʻo sīpinga moʻui eni, kapau ko e meʻa ʻoku ʻi ho ʻatamai mo hoʻo fakakaukau, liliu. Pea kapau he ʻikai te ke liliu, pea kuku ho nima, kae ʻikai ke folahi, talamai te ke malaʻia ʻo taʻengata. Pea ko e niʻihi ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia, pe ko ha potu ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ke ʻi ai. ʻIkai ko e fakamatala eni ʻaʻaku. Fakamatala eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ki he tuʻi palōfita ko eni, ko Penisimani ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Toki pehē leva ʻe he veesi 19. He vakai ʻoku ʻikai koā ko e kau paea kotoa pē ʻa kitautolu. ʻIkai ke u saiʻia he foʻi liliu faka-Tonga ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou toe ʻoatu ai e foʻi veesi faka-Pilitānia ʻi lalo. ʻOku liliu e foʻi lea ko ē ko e paea, mei he foʻi lea faka-Pilitānia ko ena ko e beggars. Ko e foʻi lea faka-Pilitānia ko ē ko e beggars, ʻoku ʻi ai e foʻi lea faka-Tonga lelei ia ke fakaʻaongaʻi mei he paea. Totonu ke pehē e foʻi lea, he vakai ʻoku ʻikai koā ko e kau kolekole kotoa pē ʻa kitautolu. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he kau fanongo. Naʻa mou pehē, masiʻi, he masiʻi fiepoto lahi mo ʻene masiʻi ko ena. Te ne toe hanga ia ʻo fakahalaʻi e liliu ko ena ko ē ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻIkai ko e taumuʻa ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi lea hangē ko ʻetau ako ko ē he Fuakava, tau ako eni Fuakava Foʻou. ʻOku ʻi ai ngaahi lea naʻe tohi foki ia mei he lea faka-Kaliki. Pea ʻoku ʻi ai leva ngaahi lea fakapapālangi ia ʻoku toe lelei ange ke ngāueʻaki e foʻi lea faka-Kaliki ko ia. Pehē tofu pē liliu faka-Tonga. Liliu e lea faka-Tonga mei he lea faka-Pilitānia ko ia ʻoku tau ngāueʻaki ko ia ko e lea fakamāmani lahi e lea faka-Pilitānia. Pea ko e lea ko ē ʻoku tau ngāueʻaki mai ko ē he tama naʻa ne liliu ʻi heʻene fakakaukau pehē ko e foʻi lea faka-Tonga lelei taha ke ne ngāueʻaki foʻi lea ko ē ko e paea. ʻOku ʻikai ke na fenāpasi naua ia mo e ʻuhinga ko ē fakamatala ngaahi veesi kimuʻa. He ko e ʻuhinga foʻi lea ia ʻoku pehē, he vakai ʻoku ʻikai koā ko e kau kolekole kotoa pē ʻa kitautolu. Ko hono ʻuhinga ke fakamahinoʻi kia koe pea mo au. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke maʻu, naʻe ʻikai te ke maʻu pē ia ʻi ho poto, mo ho ivi, mo ho mālohi. Naʻa ke kole ki he ʻOtua. Pea haʻu leva tama masiva faingataʻa kole mai ko ē kia koe, pea ke anga kovi koe. Pea ke kuku koe ho nima. ʻUhinga e foʻi lea ko ē ʻa e veesi 19. He ko e tama ko ē ʻoku kole mai kia koe, mo koe ko ē ʻoku ʻikai te ke fie tokoni ki ai, ko e kau kolekole kotoa pē kitautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne lava ha meʻa. Kau kolekole kotoa pē. Pea hoko atu e lau e veesi ko hono ʻuhinga ke toe mahino ai. Pehē lea he foʻi lea faka-Tonga. ʻOku ʻikai koā ke tau falala kotoa pē ki he tokotaha tatau ʻa ia ko e ʻOtua? Fenāpasi ʻaupito e kolekole ia mo e foʻi sētesi ko ia hono ua ʻo e veesi ʻoku tau lau ki ai. He ʻoku pehē mai ia ko ia. ʻIkai ko e kau kolekole kitautolu kotoa pē, he ʻoku tau kole kotoa pē ʻa e tama ʻoku kole tokoni mai kia koe, mo au ko ē hangē ʻoku ou pehē ʻoku ou maʻu e meʻa, ʻikai ʻoku tau kole kotoa pē ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē, ʻi heʻetau lotu, ʻo kole ha moʻui lelei, kole ha ivi mo ha mālohi. Ko e ʻuhinga ko e ngāue, ko e ʻuhinga ko e nofo ʻa e fāmili, ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni kuo ʻomai ko eni ke tau sio ko ē ki ai. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Tokotaha taha ko e ʻOtua, ke maʻu meiate ia ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Ke maʻu ʻa e meʻakai, mo e kofu fakatouʻosi, pea mo e koula, mo e siliva, mo e ngaahi faʻahinga koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu. Ko eni hono mālie naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he tuʻi palōfita ko eni. Akoʻi e kāingalotu, akoʻi ʻeku fānau, akoʻi ʻeku kāinga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau maʻu, ko e ʻoatu ia ʻe au. Naʻa ʻoku ke mānava moʻui koe, ʻoku ke mānava ki he pongipongi kotoa pē. Meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku mamafa pehē ki he ʻOtua ʻa e tuʻu ko ia ʻene fānau paea mo ʻene fānau masiva. Mo e anga ko ia hotau vā, mo e lakanga tauhi ʻoku tau fai ki he niʻihi ko ia. Kapau he ʻikai te tau ʻiloʻi e foʻi moʻoni ko eni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu ko e meʻa ʻOtua. Ko au mo koe ko hota fatongia, ko e fatongia ko e tauhi. Ko e steward, ko e lakanga tauhi. ʻOku ta tauhi ʻe taua e koloa ʻa e tama kehe. Pea tala mai leva ʻe he tama ʻoku haʻana e koloa, ʻoku ou ʻoatu ke hulu hoʻo koloa, pe feʻunga hoʻo koloa ke tauhi ʻaki koe. Pea ka ʻi ai ha toe, ʻoku tangi mai ʻa ʻeku fānau paea mo e masiva. Tokoni. Ko e hangē kiate au ko e fakahinohino mahuʻinga ʻaupito ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he tuʻi ko Penisimani ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Heʻikai te u toe lau mei he veesi, ʻe te u toe lau atu e fakapālangi. Te u lave ki he tohi fakahinohino ko ia fakalūkufua ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ko eni ki heʻetau ngāue, ke tau tuʻu ʻia tautolu pea tau tokoni ki he niʻihi kehe. Vahe 22 ko ia e tohi fakahinohino, kapau ko e palesiteni Fineʻofa koe, pe ko e tokoni koe ki he palesiteni Fineʻofa, pe ko e palesiteni kaumātuʻa mo hono ongo tokoni, pīsope mo hono ongo tokoni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mou maheni, pea mou ʻiloʻi ʻa e vahe 22 ko ia ʻo e tohi fakahinohino. He ko e fakahinohino eni hotau siasi, ʻa ia ʻoku fenāpasi mo e akonaki naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula pea mo e tuʻi ko ia ko Penisimani, ʻo fekauʻaki mo hotau vā ko ia, mo hotau fatongia fakatauhi ko ia, ki he niʻihi ʻoku nau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku nau lava ke fai, kae kei tōnounou pē ʻa e fiemaʻu, pe ko e niʻihi ʻoku nau fiemaʻu ke tokoniʻi kinautolu ke maʻu ha ngāue mei he ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai. ʻOku ou toʻo mai ia mei he tohi fakahinohino ko ia ʻo e siasi ni, pehē ai. Ko e kāingalotu ʻo e siasi ʻoku nau fuakava ke fefuaʻaki ʻenau ngaahi kavenga, ʻuhinga eni ke tau fetokoniʻaki. Tangi fakataha mo kinautolu ʻoku tangi, pea fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e fakafiemālie. Ko e fuakava ia naʻa tau fai ʻi he ʻaho naʻa tau papitaiso ai. Te tau fetokoniʻaki, fefakafiemālieʻaki ʻi heʻetau nofo fakakāinga. kāingalotu. Pea hoko atu e lea ʻa e fakahinohino. Ko hono tokangaʻi ʻo kinautolu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino, ko ha konga ia ʻo e ngāue ʻo e fakamoʻui mo e hākeakiʻi. Ko e taumuʻa ngāue ʻa e siasi ʻoku tau kau ai, pea vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe fā. Ko e taha eni ʻo e konga ʻe fā ko ia ko hono tokangaekina ʻo e paea mo e masiva mo kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni. Ko e fatongia ia ʻo koe mo au, ko e fatongia ia ʻo e siasi ʻoku ta kau ai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko e fatongia ni ʻoku kaunga ia ki he kāingalotu kotoa pē ʻo e siasi ʻi heʻenau ngāue fetauhiʻaki. Hoko atu. ʻOku faleʻi foki ʻa e kāingalotu ʻo e siasi ke nau tomuʻa fakamālohia ʻenau moʻui fakafalala pē kiate kinautolu ʻi heʻenau ngāue faivelenga pea mo e tokoni ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tomuʻa akoʻi ʻe he siasi ke mahino kia koe mo au. Ta feinga ke ta falala pē kiate kitaua pea mo e ʻEiki, maʻu ha tokoni pea mei he ʻEiki, ʻi he anga ʻeta fononga ko ia he matelie ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko e moʻui fakafalala pē kiate kita, ko e malava, ko e tukupā, mo e ngāue ke maʻu ʻa e ngaahi fiemaʻu fakalaumālie mo fakatuʻasino ʻo e moʻui maʻata kia au pea mo e fāmili. Tā ko e lelei fakatuʻasino mo fakalaumālie hoku fāmili, ʻoku makatuʻunga ia pea fakafalala, pea ko e fatongia fakaʻotua ia naʻe ʻomai kiate au. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ʻe hotau siasi. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ko e taimi ʻoku lahi ange ai ʻa e moʻui fakafalala ʻa e kāingalotu kiate kinautolu, ʻoku nau lava lelei ange foki ke tokoniʻi ʻa e niʻihi kehe. Ko e meʻa ʻoku tau tomuʻa fai, tau tomuʻa feingaʻi tautolu ke tau lava tokangaʻi tautolu. He tau lava fai ia, te tau ʻi ha tuʻunga te tau lava ke ala hifo ʻo hiki hake ʻa e niʻihi ʻoku fiemaʻu tokoni. ʻIkai ke tau tuʻu ʻi lalo teke nautolu. He ʻoku tau ʻosi ngāueʻi ke tau tuʻu ki ha tuʻunga, tau lava tokangaʻi pē tautolu, pea tau ala hifo ʻo hiki hake ʻa e niʻihi ko ia ʻoku fiemaʻu tokoni. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino. ʻI he tohi vahe 22 poini hono ʻuluaki ʻoku pehē ai. Tanumaki e moʻui fakafalala pē kiate kita. Ko e ngaahi founga ʻoku fai ai hono tanumaki mo hono ngaohi ke tupulaki. ʻI he tokoni ʻa e ʻEiki, ʻe tanumaki ʻe he kāingalotu ʻa e moʻui fakafalala pē kiate kita ʻi he ngaahi founga ko eni. ʻUluaki, fakatupulaki ha ivi fakalaumālie, fakatuʻasino, mo fakaeloto. Ako pea maʻu ha ngāue maʻuʻanga moʻui. Tolu, fakaleleiʻi e mateuteu fakatuʻasino. Ko e ʻuhinga eni fakatupu ha ivi fakalaumālie, ʻuhinga ia ki ho tafaʻaki ako folofola. Fiemaʻu ke fakatupulaki. ʻA ia ʻoku tau fai ko eni he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Tau ka haʻu, tau manga atu ki he Tohi ʻa Molomona. Ko e anga ko ē ʻetau fakatuʻasino, tau fai ē, tau ʻalu pē mai he tohi fakahinohino, ʻikai ke u toe lau atu e ngaahi konga te u hanga pē ʻo fakamāopoopo atu. ʻI he tuʻunga fakamālohisino ʻoku ʻasi ai, tau ʻalu ʻo mohe efiafi. Tau kai e meʻa totonu, meʻakai totonu ke tau maʻu meʻatokoni mei ai. Ko e ʻuhinga foki ko e ngaahi mahaki ko e suka mo e hā fua. Tau ō ʻo fakamālohisino. Ko e hā pē fakamālohisino ʻoku ke fai. Pe ʻoku ke ʻalu ki he spa ʻo hikihiki, tokua ke ke sino lelei. Ko e fakamālohisino ʻe taha ki he ngaahi ouau, ko e fakamālohisino ki he mānava. Fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo lue, fiemaʻu ke ke lele, fiemaʻu ke ke ʻai ha treadmill ke ke lele ai, fiemaʻu ke ke pikapolo, fiemaʻu ke ke tenisi, fiemaʻu ke ke basketball. Ko e hā e faʻahinga fakamālohisino fakatuʻasino fiemaʻu ke tau lava fai. Tala mai he tohi fakahinohino mo e ʻEiki ia, fai ia. ʻOua ʻe tuku. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tala ʻe nautolu ia, pehē ko e pikapolo, ʻoku lahi mole ai e taimi e kakai. Meʻa ia ʻanautolu ke nau hanga fakafuofua e taimi totonu ke fakahoko ai, ka ʻoku mahuʻinga ʻa e fakamālohisino ia. Kapau ko e founga ia ʻoku ke ongoʻi ai ʻoku moʻui lelei ho sino ko e pikapolo, ʻoua ʻe tuku. Ko e meʻa pē ʻoku tau sio atu ki ai, ʻai pē ke ʻi ai lava lelei pē pikapolo, toe lava pē mo e ngaahi meʻa kehe hono fakahoko. ʻUhinga e fakamatala ko eni ʻa e veesi naʻa tau talanoa. ʻOsi, tala mai he meʻa, ako, pea maʻu ha ngāue. Kapau ʻoku ʻikai te ke poto he ako fakaʻatamai, ako fakangāue. Kapau ko e tangata koe ʻoku ke ʻiate, ʻai ha laiseni. Ko hono ʻuhinga ke fakalao ʻa e ngāue ʻoku ke fai. Pea ke ʻilo lelei ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Kapau fiemaʻu ke ke ako ki he tā palani, ko e ʻoku ke ngāue fai, ako. Kapau ke fiemaʻu, kapau ʻikai ke ke tau pehē ʻikai ke ke lava ʻe koe ngāue ko eni maka ke mataotao fakaʻatamai, ako. Ke maʻu ha mataʻitohi, maʻu ha toketā, maʻu ha hoko ko ha tangata toketā fakatuʻasino, toketā fakaʻatamai. Pe ko e hā fua e ngaahi tuʻunga ko ia. Te u lave leva eni ki hono tokoniʻi ko ē kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni fakatuʻasino fakaeloto. ʻUhinga fakaeloto ki he emotional. Vahe 22.8 pehē, ʻoku akoʻi e kau ākonga ʻa e ʻEiki, ʻuhinga eni kia koe mo au, ke nau feʻofaʻaki mo fetauhiʻaki ʻiate kinautolu, pea tokoni kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni. ʻA ia naʻa tau lave ki he tohi ʻa Mōsaia. ʻE feinga ʻa e kāingalotu ke nau vakai ki he niʻihi kehe, ʻo hangē ko e ʻafio hifo ʻa e Fakamoʻui kiate kinautolu. Tau sio ki he niʻihi ko eni fai fiemaʻu tokoni, ʻo hangē ko e sio mai ʻEiki kia koe mo au, heʻeta kole tokoni ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko ia mei he tohi fakahinohino. Hoko atu ʻene fakamatala pehē. Maʻu ha mahino ki honau mālohinga mo ʻenau ngaahi fiemaʻu. Talanoa eni ki he kau taki. ʻIloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku malavalava pē he fāmili ia ʻo fai. ʻIloʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau faingataʻaʻia ai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ke siofi. Ē? Ko e ʻuhinga ke ke fakapapauʻi tokoni ko ē te ke lava ke fai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino. ʻE ueʻi fakalaumālie ʻa e kāingalotu ʻi heʻenau fai eni. Pea ko e ueʻi ke nau ʻilo e meʻa ko eni. Ke nau ʻilo e founga ke ngāue fakatauhi ai ki he niʻihi ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino mo fakaeloto. ʻI he taimi te tau holi ai ke fakakakato hotau lakanga fakatauhi, ʻe lava e Laumālie ke ne tākiekina koe ke ke ʻiloʻi e faʻahinga tokoni te ke lava ʻoku fiemaʻu e fāmili. Kapau fakalaumālie, ko e hā e faʻahinga tokoni fakalaumālie ʻoku nau fiemaʻu. Kapau fakatuʻasino, ko e hā e faʻahinga tokoni fakatuʻasino te u fai. Kapau fakaeloto, ko e hā e faʻahinga tokoni fakaeloto te u fai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ia ʻa e tohi fakahinohino. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻE lava ke kau ʻi he ngaahi fiemaʻu ko eni ʻa e meʻakai, vala, fale nofoʻanga, ako, ngāue maʻuʻanga moʻui, moʻui lelei fakatuʻasino, mo e tuʻunga lelei fakaeloto. Ko e ngaahi ʻū ʻēlia eni ʻoku lava ko ē ke tau fakasio ʻi he ngaahi fāmili ʻoku tau ngāue mo ia, ʻo ka haʻu ha niʻihi ʻo kole mai kia koe ko e fiemaʻu tokoni. Ko e talanoa ʻoku mai, ʻoku fakahinohino mai kia tautolu ko e kāingalotu. Te tau lava ʻo fai ngaahi tokoni ʻi he taimi nounou ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻe lava ke fai ia ʻe he pīsope ʻo kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ko ia. Hoko atu e fakamatala ʻa e tohi fakahinohino. Ko e fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEiki. Vahe 22.2.1, pehē ai. Naʻe akoʻi ʻe he Fakamoʻui, foaki mei hoʻomou ngaahi koloa ki he masiva. Pea ʻe tuku ia ʻi he ʻao ʻo e pīsope, pea ʻe tauhi ʻi hoku fale tukuʻanga koloa, ke foaki ki he masiva mo e faingataʻaʻia. ʻIkai toe ʻi ai ha siasi ia pe ko ha kautaha lotu ʻi māmani ʻe ʻange ki ai ʻa e fekau ko eni. Te nau fatongia ʻaki ko e fatongia fakalangi. Ke nau tokangaʻi e paea masiva, kae ngata pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. He naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, pea ne fokotuʻutuʻu ʻa hono siasi ʻi he ngaahi faʻunga ʻe ʻi ai e taimi ʻe fiemaʻu tokoni ai ʻene fānau. Heʻikai ke nau kei foaki ai pē ki he siasi. Heʻikai ke nau kei totongi vahe hongofulu ai pē mo ʻaukai mo e hā fua. Pea aʻu ko ē ki he taimi ʻenau faingataʻaʻia, pea sītuʻa ʻa e siasi ia ʻo tala mai, ʻikai ke ʻi ai ha silini ia. ʻOku ʻikai ke mita, ʻoku ʻikai ke lōsika ʻa e faʻahinga fakakaukau ia ko ia. Ke tau mateakiʻi ha siasi ʻetau ngaahi foaki, pea aʻu ki he ʻaho ʻo e faingataʻaʻia, ʻoku ʻikai ke lava e kautaha lotu pe ko e siasi ē ko ia ke ne tokoniʻi koe. ʻI he ngaahi ʻēlia ko ē naʻa ku lau atu, meʻakai, vala, paʻanga totongi hoʻo leni, totongi hoʻo fale, totongi hoʻo ʻuhila. Ko e ako, ko e maʻuʻanga ngāue, ka ke faingataʻaʻia fakaeloto, fakaʻatamai. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e siasi ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA hono faʻunga, ʻa hono fokotuʻutuʻu. He ko e makatuliki ko ē ki he siasi ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e siasi ko ia ʻoku tau ui ko e siasi ʻo e ʻOtua. Ki he taimi ko ē faingataʻaʻia ai hono kāingalotu, ʻoku tuʻu e kāingalotu ko e ʻuluaki tokonia. Fai ia he fāmili ʻo e tangata ko ia. Fai ʻenautolu he fāmili ʻuluaki tokoni. Pea fika ua atu e kāingalotu, pea fika tolu atu e siasi. Meʻa fakaʻulia moʻoni kapau te u kau ki ha kautaha lotu, pea u foaki ʻeku paʻanga ki he kautaha lotu ko ia, pea ʻaho ʻeku tōnounou, ʻikai ke lava he kautaha lotu ē ko ia ke ala mai ʻo tokoni. Hangē kiate au, ʻoku tuʻu fehālaaki ʻa e ʻīmisi ia ko ia, mo e faʻahinga palani, mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOku ne teuaki ai ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ki ha ʻaho ʻe fiemaʻu tokoni ai ʻa ʻene fānau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni kotoa pē ʻoku foaki ki he siasi, ke tokoniʻi ʻaki ʻa kinautolu ʻoku ʻi ai hanau ngaahi fiemaʻu fakatuʻasino, ʻoku ui ia ko e fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEiki. Ko e fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEiki he ʻaho ni ʻoku ui ia ko e Bishop's Storehouse. ʻA ia ʻoku ʻave ki ai e kāingalotu mo e ʻota meʻakai kuo teuteuʻi ʻe he kau taki ko ia ʻi he uōti, pea fakangofuaʻi ʻe he pīsope, ke ʻalu e kiʻi fāmili pea mo e ʻota meʻakai ko ē he ʻaho ni ʻoku fai online pē ia. Taimi naʻa ku pīsope ai ʻoku fai ia he laitohi. Mai laʻi pepa ʻe fakafonu pea ʻatu ki he fāmili ʻo nau ʻalu mo ia. Pea nau ʻalu ko ē ki he fale ʻo e pīsope, ʻa ia ʻoku tuʻu ia heni Sōleki, feituʻu ko ē ʻoku ou ʻi ai, tuʻu ia ofi mai ki he feituʻu ko eni fakahoko ai ʻetau polokalama. Ko ʻene hū atu ko ē e mēmipa ki he fale ko ia, vaheʻi mai leva ʻe he kau ngāue fale ʻa e taha ngāue ke haʻu ʻo ʻalu mo koe ke fakafonu ʻa e ʻota ʻo fakatatau ki he mataʻifika naʻe ʻoatu ʻe he pīsope. ʻI he taimi ia ʻoʻoku. ʻAho ni ia, fakafonu fakaʻilekitulōnika pē ia ʻe he kau taki he uōti. Pea ʻalu atu pē mēmipa ē kuo ʻosi maau mai ʻa ʻene ʻota. Ko ʻene foʻi hangatonu atu pē ʻana ia ʻo pick up mai. Pea sītuʻa mai mēmipa ia mo ʻene foʻi shopping ko ia, foʻi saliote ko ē ʻoku fonu he fakatau. Sītuʻa mai ʻalu mai ki honau ʻapi, ʻosi mahalo ʻaho ʻe fiha pe uike ʻe taha. Kuo hanga leva ʻe he siasi ʻo ʻomai ʻa e mahuʻinga fakapaʻanga ʻo e meʻakai naʻe ʻalu mo e mēmipa ke sio ki ai e pīsope pea mo e kau taki. Ko hono ʻuhinga ke fakapotopotoʻi ʻa e fale koloa ʻo e ʻEiki. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ʻi loto, ke ʻoua naʻa haveʻi, ʻoua naʻa laiki, ʻoua naʻa ʻai noaʻiaʻi. Kae fakapotopotoʻi e tokoni. ʻE kehe tokoni ia ki ha fāmili toko taha pē fānau, mei ha fāmili toko 10. Mahuʻinga ʻaupito ke sio, ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e meʻa fakapaʻanga. ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo nusinoaʻiaʻi ʻa e koloa ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e fale tukuʻanga koloa ia ʻoku talanoa ki ai ko eni. ʻOku teʻeki ai mo e fale tukuʻanga koloa te tau talanoa ki ai, ʻa ia hoko atu ki ai ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni. Hoko atu e talanoa ʻa e veesi. ʻOku kau heni ʻa e kāingalotu ʻoku foaki honau taimi, ngaahi talēniti, manavaʻofa, koloa, mo ha ngaahi maʻuʻanga tokoni fakapaʻanga ke tokoniʻi kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Ko e tukuʻanga koloa hono ua naʻa ku talanoa ki ai, ko e fale tukuʻanga koloa hono ʻuluaki eni, ʻa ia ʻoku lava pīsope ke ne ngāueʻaki. Ko e kāingalotu ko ē ʻi hono uooti. ʻA e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ʻa ʻenau koloa, silini, taimi, talēniti, meʻa ʻoku nau poto ai. Nau lava ia fai tokoni ko ē. Hangē ko eni. Kapau ʻe haʻu ʻa e ongo lakanga tauhi, faiako tauhi ʻo tala mai ki he pīsope. Naʻa ma ō ʻo sio ki he ʻapi ʻo Fisiʻinaua. Ma sio ki heʻene foʻi driveway ʻoku kiʻi mafahifahi. Pea naʻa ku talanoa kia Fisiʻinaua, ʻikai ke maʻu ha sini feʻunga, ke ʻomai ha pālangi, ke haʻu ʻo fai e ngāue. Ka ʻe lava ʻe Fisiʻinaua ia ʻo totongi e sima. Ka ʻikai te ne lava ke totongi ha taha. Ko e hā e meʻa pīsope ʻoku totonu ke fai? Te mou ʻoatu e foʻi lipooti. ʻOku ʻi ai e fuʻu kāingalotu, fuʻu kau tama ʻi hono uooti, ko ʻenau ngāue paʻanga ia, ko e meʻa ʻoku nau poto taha ai, ʻa e ngāue sima. Ko e meʻa leva ʻoku fai ia, ʻoku ʻoange ʻa e ngāue ko ē pe ko e assignment ko ia. ʻOku ʻoange ki he niʻihi ko ia, ke nau ʻalu ki he ʻapi ko ia, ʻo fai ʻa e ngāue. Ko e tukuʻanga koloa ia hono ʻuluaki ʻoku ou talanoa ki ai ʻi he Tohi Fakahinohino. Sa? ʻOku ʻikai ke toe mole ha silini ia mei he paʻanga ʻa e ʻEiki, ke totongi ʻaki ha niʻihi kehe. ʻAlu ʻa e kakai ko ē he uooti ʻo fai e ngāue. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e tohi. He ʻikai ke pehē ke ʻalu atu pē, pea tau tomuʻa sio ki he fale koloa ko ia ʻo e pīsope, pe ko e fale tīʻai. Ko e sio ē ʻoku tomuʻa sio ki he kāingalotu. Pea naʻe tau fetalanoaʻaki muʻa naʻa ku kole atu ai. Kapau ko e pīsope koe ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni. Fai ha savea ʻi ho uooti, ke ke ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku poto ai ho kāingalotu ʻo felāveʻi mo e meʻa naʻa ku lave ki ai mei he Tohi Fakahinohino. Fefine mo tangata toʻutupu. Pea tuku ʻa e faile, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻi he faile ʻi ho ʻōfisi. Pea taimi ʻoku fai ko ē ʻa e lea ʻi ha taha fiemaʻu tokoni. Pea toʻo mai e faile ko ia, ʻa e laʻi pepa ko ia ʻo sioʻi. ʻO fakatatau ki he fiemaʻu tokoni. He ʻoku ʻi ai pē kakai ia ʻi ho uooti. Fakafuofua kapau ko e uooti ia ʻe taha. Huanoa kapau te tau hanga ʻo fakatahaʻi ha fuʻu siteiki ʻe taha. Uooti ʻe valu. Fakaʻulia moʻoni. Kuo lahi feʻunga pea poto feʻunga ʻa e kakai ia ke nau fakahoko ʻa e fuakava naʻa nau fai ki he ʻOtua. ʻA e fuakava lao ʻe fakatapuʻi. Te nau fakatapuʻi honau ngaahi meʻa ke tokoniʻi ʻaki ʻa e niʻihi ko ia ʻoku faingataʻaʻia. Ko e ʻuluaki maʻuʻanga tokoni ia pe ko e ʻuluaki tukuʻanga koloa ia ʻoku maʻu ʻe he pīsope. Ko e talēniti mo e taimi mo e poto mo e koloa ʻo e kāingalotu. ʻOsi, pea toki ala leva ki he koloa ko ia ʻa e siasi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi. ʻOku ʻi ai ha fale tukuʻanga koloa ʻo e ʻEiki he uooti mo e siteiki takitaha, ʻa eni ʻoku ta talanoa ki ai. ʻE lava ke faʻa tokoni ʻa e kau taki ki he fakafoʻituitui mo e ngaahi fāmili, ke kumi ha founga ke feau ai ʻenau ngaahi fiemaʻu ʻaki hono fakaʻaongaʻi ʻo e ngaahi ʻilo, poto mo e tokoni ʻoku fai ʻe he kāingalotu ʻo e uooti pe ko e siteiki. Ta talanoa eni fakauooti. Kapau ʻe inu he kāingalotu e melie ʻo e kiʻi kakai tokosiʻi he uooti. Huanoa kapau ʻe fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi poto mo e talēniti ko eni fakasiteiki. Pea hangē ko eni ko kimautolu ʻi ʻIutā ni, ʻoku ʻi ai e siteiki Tonga ʻe nima heni. Pea kapau he ʻikai ke fakangatangata fakasiteiki kae fālute mai ʻa e ngaahi siteiki kotoa ʻe he kāingalotu, ʻe nofoʻia ʻa e ʻofa faka-Kalaisi pea tupulekina ʻi he loto ʻo e kāingalotu. Te nau kamata ke nau ʻulungaanga fakaʻotua. Te nau kamata ke langa ʻa Saione ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Ko e ngaahi lelei ia naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻe hoko kiate koe pea mo au ʻi he taimi te tau fetokoniʻaki ai. ʻIkai ke tau kei hoko ko e muli mo e ʻaonofo, ka ko e kāingalotu ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau toe lau ko ha kehe hotau kaungāʻapi. Te tau ʻofa pē kiate kinautolu ʻo hangē ko ʻetau ʻofa ʻiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻetau fakamatala ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi. Makehe mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻo e fale tukuʻanga koloa ʻa e pīsope, ʻoku lava ke faʻa maʻu ʻe he kāingalotu ʻa e tokoni ʻoku fiemaʻu ʻo fakafou ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni mei he puleʻanga mo e tukui kolo. Tau monūʻia kitautolu he ngaahi fonua muli, pea ngaahi puleʻanga mo e ngaahi fonua, ngaahi kolo ʻoku nau teuteuʻi ngaahi maʻuʻanga tokoni. Hangē ko eni ko e feituʻu ʻoku ou nofo ai, ʻoku ʻi ai e pantry ai pe ko e fale ai, ʻoku ʻi ai e meʻakai te ke lava pē ʻo ʻalu ʻo maʻu taʻetotongi. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē, tau fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau ngaahi fiemaʻu. Tau fakaʻaongaʻi ʻetau ngaahi fāmili ʻuluaki ia, tau fakaʻaongaʻi e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia mei he puleʻanga mo e feituʻu ʻoku tau nofo ai. Pea tau toki ala leva ki he maʻuʻanga tokoni ko ē mei he uōti, pe ko e poto mo e taimi kāingalotu, pea tau toki sio leva ki he paʻanga ko ē mei he koloa ko ia ʻa e siasi. Pea ʻi he taimi lahi ko ia ʻoku haʻu ai ʻa e mēmipa ʻo kole tokoni ko ia ki he pīsope. ʻI he tohi Tokāteline mo e Fuakava ʻoku talaange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ko e fatongia fakaʻotua fakalangi ʻa e pīsope ke ne hanga ʻo kumi ʻa kinautolu ʻoku nau fiemaʻu tokoni. ʻIkai ko ʻene nofo ʻi ʻōfisi ʻo talitali ai ke toki ʻalu atu ha taha ʻo kole tokoni. ʻIkai ko ia. ʻIkai ko e fakamatala ia. Ko e tuʻu ʻa e pīsope mo e kau ngāue ko ē ʻa e pīsope, tokoni ki ai mo e niʻihi ʻoku lakanga tauhi, ʻo kumi, vakili, fakasio, fakatotoloʻi ko hai ʻi he uōti ʻoku faingataʻaʻia. ʻAmanaki eni ke tau ʻalu atu ki he momoko. ʻOku fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻoku moʻui e ngaahi hita ʻo e ngaahi ʻapi. Moʻui mo e vai. Fiemaʻu ia ke ʻiloʻi. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi meʻa pehē, ʻoku fiemaʻu ke ʻiloʻi ko e hā e tokoni ʻe lava fai. Pea fakahoko ʻa e tokoni ko ia. Ko e fakahinohino mālie naʻe fai ki he kau pīsope. ʻOua te ke nofo ʻi ʻōfisi, pea pehē leva e fakamatala ʻa e kau taki he ʻaho ni. Kapau te ke nofonofo pē ki ʻōfisi tali ke nau ō atu. Kiʻi pēseti pē ia mahalo ʻe 2 ki he 5 te nau ʻalu atu. ʻE siʻi faingataʻaʻia fakalongolongo pē ʻa e toenga. ʻOku ou manatu he taimi naʻe ui ai au ke pīsope. ʻOsi pē mahalo e māhina ʻe ua pe tolu, vaheʻi leva e kolo Leitoni mei he uōti Bountiful 6. Hangē naʻa ku kiʻi tailiili pea u ilifia pea u manavasiʻi. Hangehangē he ʻikai ke toe haʻu, ʻe ʻave kae fēfē hoku uōti. Ko e meʻa leva naʻa ku fakakaukau ki ai, ke u ʻalu pē muʻa ʻo ʻaʻahi ki he kāinga Tonga kotoa pē naʻa ku ʻiloʻi ʻoku nofo ʻi hoku ʻēlia. Naʻe fāmili naʻa ku tukituki atu ai. Naʻe ʻohovale ʻaupito e kiʻi mātuʻa ko eni he naʻe sio mai ko e motuʻa Tonga ʻoku tuʻu atu he matapā. Pea mau tuʻu pē heʻena kiʻi fafale pea u fakafeʻiloaki ange au kiate kinaua. Pea u tala ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua. Ko e pīsope au Uōti Bountiful 6. Ko ʻeku lele mai he ʻaho ni ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku mo nofo ʻi hoku ʻēlia. Ko ʻeku haʻu pē au ʻo sio pe ʻoku ʻi ai ha meʻa te mo faingataʻaʻia ai. ʻOku fiemaʻu nai ʻeku tokoni mo hoku kāingalotu ʻi he nofo homou kiʻi fāmili. Naʻa ku sio ki he sio fakamamaʻo ʻa e ongo meʻa ko eni ki hoku mata. Mahalo naʻa na ʻohovale. Hili ʻeku ʻaʻahi holo ko ē ki he kāingalotu ko eni, naʻe toe tupulekina ʻa e membership ko ia ʻa e Uōti Bountiful 6. Pea u manatuʻi heʻeku faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi, ʻe ʻaʻahi ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo tala mai kiate au ke u ʻalu ki he ʻapi ʻo meʻa, ʻuhinga ʻoku nau faingataʻaʻia. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Monson, ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai e pīsope ʻo ʻalu ʻo kumi, pea fakatotoloʻi ʻa kinautolu fiemaʻu tokoni, ko e taimi ia ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo talaange ki ai ʻi he mālohi ʻo hono Laumālie, ʻo talaange hingoa mo e fāmili ko ia ʻoku fiemaʻu tokoni ʻi hono uooti. Pea pehē leva ʻe Monson, ʻe toki lava pē ia kapau te ke tuʻu ʻo hū ki tuʻa mei ho ʻapi pe ko ho ʻōfisi ʻo ke fakatotoloʻi ai ʻa e niʻihi ko eni. ʻI he taimi ko ia ʻoku ʻiloʻi ai ʻa e niʻihi ko ia ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai e tokoni, ʻoku ʻi ai e founga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai ʻaki e tokoni ko ia. ʻOku ʻikai ke fai noaʻia ia. He ko e paʻanga mo e koloa eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene founga ke fakaʻaongaʻi ki ai. ʻOku ʻi ai leva e foomu lalahi ʻe ua ʻoku ʻomai ʻe he Siasi ke ngāueʻaki ʻe he kau taki. Ko e foomu ʻuluaki eni ʻoku ou fokotuʻu atu. Pea ko e foomu ko eni, ʻikai ke u maʻu lelei pe ʻoku ke sio lelei mai ki ai, te u hanga pē ʻo fakaʻata lahi pē heni ʻa e foomu ke ke meʻa mai ki ai. Pea kapau te ke sio hifo mei he ʻolunga ki he hingoa foomu, pehē ko e palani ʻo e moʻui fakafalala pē kiate kita. ʻAsi ai ʻa e fakamatala ki he mēmipa, ʻa ia ko ho hingoa ia ko ē ʻoku ʻasi ai. ʻAsi atu ai e sitepu ʻuluaki, ko e hā fua ʻeku ngaahi fiemaʻu ko ā ʻaʻaku, ʻa ia ʻoku ʻalu atu ai ki he pīsope. Pea talanoa mai leva ʻa e toenga ia ko eni e foomu, ʻasi ai ʻa e paʻanga hū mai fakamāhina. Talanoa silini leva ʻa e foomu ia ko eni. ʻOku ʻikai ke toe talanoa fakamatala, talanoa silini. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ai, paʻanga hū mai mei he kau mēmipa kotoa e fāmili. Kapau ko e tamai mo e faʻē ʻoku ngāue, pe mo e niʻihi ʻoku nofo ʻi ʻapi ʻoku ngāue, ko e paʻanga ko ia. Ngaahi maʻuʻanga tokoni ki he fāmili, pe ko ha meʻa kehe. Tokoni ʻa e puleʻanga fakapaʻanga, meʻakai, nofoʻanga, mo e alā meʻa pehē. ʻOku ʻi ai e ngaahi tokoni ʻa e puleʻanga ki he ngaahi siti ko ē ʻoku tau nofo ai, kakai ko ē ʻoku tau nofo ai, ʻe hiki atu ia ai. Hiki ai mo e kapau ko e fefine ko ē ʻoku totongi tangi tauhi, ʻasi kātoa ia ai. Pea ʻai leva hono fakakātoa ʻa ʻena ʻoku ʻasi atu ko ia ʻi lalo he tafaʻaki. Pea hoko leva eni ia ki he ngaahi fakamole fakamāhina. ʻUluaki fakamole ʻoku fokotuʻu atu ʻe he Siasi ko e vahe hongofulu mo e ngaahi foaki. He ko e ʻuluaki meʻa ē ʻoku totonu ko ē ke ke ʻuluaki totongi ʻa hoʻo foaki ko ē ki he Siasi. ʻI hoʻo ngaahi moʻua kātoa ʻoku muʻomuʻa e ʻEiki, ko e meʻa ʻuluaki toʻo. Pea kapau nounou ʻoku hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻomai founga ko ē ke fakakakato ʻaki. Taha e ngaahi founga fakamisitelī, ne fakalotoʻi ha taha ke ne ʻoatu ha ngāue, fakalotoʻi ha taha ke ʻoatu ha silini, pea ka ʻikai, ko e meʻa ʻoku ʻi ai e pīsope mo ʻene koloa, mo ʻene paʻanga, mo ʻene siasi, ke tokoniʻi koe. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ki ai e foʻi fakamatala ko ia ʻuluaki. Ua, ko ho meʻakai, ko ho fale nofoʻanga, ʻa ia ko hoʻo leni pe ko ho totongi ʻapi, ko hoʻo vai, ko e ngaahi moʻua fakafaitoʻo. Tatau ai pē pe ko e ngaahi moʻua ʻoku ke kei tā, ʻoku tohi ʻa hē. Hono lahi ko e fakasilini, tau talanoa fakasilini eni. Ko e fefononga ʻa ia ʻoku ʻuhinga eni ki hoʻo feʻaluʻaki ki hoʻo kesi. Kapau ʻoku ke ako, ko e totongi ako, ko e totongi moʻua, ko e vala, ko e ʻuhila, ko e ʻutu, ko e ngaahi foaki kehe, ʻasi atu ai, pea fakakātoa leva ia ʻi lalo. Pea sio leva e pīsope ia, fakahoa ʻa e foʻi silini hū mai, pea mo e foʻi silini ko ia ʻoku hū ki tuʻa. Pea ko e anga pē eni ʻeku sio. Kapau ʻe lahi ange ʻa e hū ki tuʻa mei he paʻanga hū mai, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ke ʻi ai haʻate mataʻitohi ʻata, ke te fikaʻi, pea te ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu tokoni e fāmili. Ko e ʻuhinga ia naʻe talanoa silini ai e foʻi foomu. He ko e mōmeniti pē hoʻo sio ki heʻena kehekehe, kuo ke ʻosi ʻiloʻi fakapapauʻi ʻe koe ia ʻoku fiemaʻu tokoni, pe ʻoku faingataʻaʻia ʻa e fāmili ko ia ʻoku ʻalu atu kia koe. Pea hoko leva e foʻi konga ko eni ʻoku pehē ai: Ko e hā ha ngaahi fakamole ʻi ʻolunga ʻe lava ke fakasiʻisiʻi pe toʻo ʻaupito ia? Hangē ko eni, ko e ngaahi fāmili ia ʻoku selofoni ʻa e tamai, selofoni e faʻē, selofoni mo e fānau kātoa. Ka hili ko ia, ʻoku ʻikai ke nau afford pe te nau lava ʻe nautolu ke totongi kātoa ʻa e ʻū telefoni toʻotoʻo ko ia. Ko e ngaahi ʻapi ia ʻoku ʻi ai ʻenau keipolo, ʻoku nau sio nautolu ia he HBO, nau sio he sipoti, ʻoku ʻi ai ʻenau ʻinitaneti mo e hā fua. Sio e pīsope ki he ngaahi meʻa ko ē pe ʻe lava ke fakasiʻisiʻi, pe ʻe lava ke toʻo ʻaupito. Sio leva e pīsope ki he ngaahi meʻa ʻe lava ke tuʻusi ai, pe fakasiʻisiʻi e paʻanga hū ki tuʻa. He ko hono ʻuhinga ʻoku lahi ange hū ki tuʻa ʻi he paʻanga hū mai. Pea ʻosi ko ia ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai, pea fakakātoa leva ʻa e silini ko ia ia ʻi lalo, ʻi he meʻa ko ena foʻi puha ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi lalo. ʻA ia ko e foomu eni ʻoku fakafonu ʻe he pīsope, pe ʻoku ʻoange ki he palesiteni Fineʻofa, pe ʻoku ʻoange ki he palesiteni kaumātuʻa, fiemaʻu pē kapau ʻe loto lelei e fāmili ki ai, ngaahi fāmili, malu pē toki fai he pīsope. Pea ʻoku totonu ke kātaki pē pīsope, ne fai pē, ko e ʻuhinga lelei, ʻoku ʻikai ke loto e fāmili ke ʻoange palesiteni Fineʻofa, palesiteni kaumātuʻa, he ka ʻoange kia nautolu, ko ʻene ʻosi ia e uooti heʻenau talanoaʻi ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ke hoko e taki, ʻa e foʻi lea ko ē ko e confidentiality. Pe ko hono tauhi ke maʻumaʻuluta, pea lilo pea puli. ʻA e ngaahi meʻa pehē ni, ʻa ia ʻoku totonu ko ē ke puli mo lilo. ʻA ia ko e ʻuhinga e taha ʻoku faʻa fakafonu ai pē ʻe he pīsope. Ko e taimi leva ʻoku sio ki ai e pīsope ki ai, ʻoku lava leva ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e feituʻu ko ē ʻe fai ai ʻene tokoni. Kuo ne ʻiloʻi eni ko Fisiʻinau eni ʻoku haʻu ʻo kole tokoni. Ne sio ki heʻene meʻa fakapaʻanga. Ne ʻiloʻi ko e feituʻu eni ʻoku fai ai e tokoni, te ne lava ke fikaʻi ko e hā nai e lōloa e tokoni te u fai, ke ʻosi ko ē e foʻi māhina ʻe tolu, pe fā, pe ono, kuo lava pē ʻa Fisiʻinaua ʻo tuʻu pē ʻo fakafalala pē ki ai. Ko ʻene mahino pē ngaahi meʻa ko ia, tokoni leva e pīsope. ʻOku ʻikai te fakaongoongo ia ki ha taha. ʻOku ʻi ai e tuʻunga fakapaʻanga ia ʻo ʻene tokoni, ka ʻova ia ai, ʻe fiemaʻu ke tala ki he palesiteni ʻo e siteiki, pea ne fakangofuaʻi mai. Ka kapau ʻoku tō ʻi loto ʻa e tokoni ʻoku ne fai mei he fakahinohino fakapaʻanga ʻoku ʻomai ʻe he siasi, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻeiki fulufulu ia te ne lava taʻofi e pīsope mei heʻene tokoni. He ko e fatongia fakalangi ia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua maʻana. Ko hono fatongia ia ke tokangaʻi ʻa e paea pea mo e masiva. Taha e ngaahi fatongia nima ko ē ko e pīsope pē taha ʻoku ne fakahoko. ʻIkai te lava ia ʻo ʻoange ki he tokoni. ʻUluaki muʻomuʻa e ngaahi fatongia ko ia ia, ʻa e toʻutupu, ʻa e ʻĒlone, ʻa e finemui, pea mo e fānau. Pea toki fakahokohoko ai ʻo kau ai e tokangaʻi e paea mo e masiva. Fatongia ʻoʻona. Paʻanga eni ʻa e ʻOtua. Paʻanga eni ʻa e ʻEiki, ka paʻanga ʻa koe. ʻA e pīsope pe ko ha taha. Ko ho fatongia ke ke ʻiloʻi ka ʻoku fiemaʻu e tokoni pea fou he founga ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻoku ke kei fakasio ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke kei tokanga ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku tuai ai hoʻo tokoni? Tokoni ko ē kuo ʻosi mateuteu e siasi ia. Pea pehē leva e toe fakahinohino ia. ʻI ai e kakai tokolahi, kau pīsope tokolahi, nau hanga tokua ʻo sio ki he paʻanga ʻaukai ko ē ʻoku hū mai, pea fai e tokoni ia ke ʻoua toe lahi e paʻanga hū mai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama pehē ia he siasi ko eni. Te ke lau he vahe 22. Ko e tokoni ʻoku ke fai ko ē kuo ʻosi mateuteu e siasi ia ke tokoni. He ʻikai ke fakangatangata ia ki he paʻanga hū mai. Kapau fakapapauʻi ʻa e tokoni ʻoku fai, pea fai he founga ʻa e ʻOtua, tala mai he ʻEiki ia, tokoni koe, he ʻoku ʻikai ko hoʻo silini. ʻOku ʻikai ko hoʻo meʻakai, ʻoku ʻikai ko hoʻo vala. Ko e meʻa ia ʻaʻaku. Naʻa ku teuteu ʻe au ki ha ʻaho pehē ni. Ko e ʻuhinga ia ʻo e tokoni ke fai. Pea ʻosi ko ē pea toe ʻomai leva he siasi e foomu ʻe taha ke muimuiʻi ʻaki ʻa e mēmipa. Pea te u hanga ʻo toe ʻoatu e foomu ko eni heni. Ko e hingoa e foomu ko eni ʻoku pehē ko e fakahinohino ʻa e pīsope ki he palani ʻo e moʻui fakafalala pē kiate kita. Ko e taumuʻa ʻo e ongo foomu ko eni ʻo hangē naʻa ku talanoa ki ai. Neongo ʻoku fai ʻa e tokoni, ka ʻoku toe ngāue fakataha e kau taki mo e tokotaha ko ia, ke fakataimi pē ʻa e tokoni, kae toe foki pē fāmili, ke nau lava ke moʻui pē ʻiate kinautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki e founga tokoni ko eni ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki. Fakakāingalotu, pea mo e tokoni ʻoku fai ʻe he kau taki ko ē naʻe ui ʻe he ʻEiki ke nau fai e tokoni. ʻI heʻene founga, ʻoku maʻa ʻa e tokoni te ke fai. Heʻikai te ke filifilimānako. Heʻikai ke fakapone pe fakakulupu pe fakakalasi pe fakafāmili pē hoʻo tokoni. Te ke tokoniʻi e kāingalotu koeʻuhi ko ke hanga fakapapauʻi. ʻI he ngaahi founga ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakapapauʻi ʻaki ai ʻa e tokoni. Pea ke tokoni ʻoku ke tauʻatāina koe ki he ʻOtua he tokoni ʻoku ke fai. Pea ʻoku ke fakahoko e fatongia ko ia naʻe ʻoatu kia koe. ʻE lava pē palesiteni siteiki ia ʻo ʻeke atu kia koe. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tokoni ai, te ke fakamatalaʻi pē ʻe koe. Ka ʻikai ke lava ia ʻo pehē atu kia koe, ʻoua te ke tokoniʻi ʻa siʻi naua, ʻoua te ke fai ko ha meʻa ki ai, ʻa kapau ke tokoni ki ai, ʻai pē ha foʻi māhina ʻe taha, uike pē ʻe taha. ʻIkai ke lava ʻe he palesiteni siteiki ʻo fai meʻa. ʻOku ʻikai ko hono fatongia ia ʻoʻona. Fatongia ia ʻo e pīsope. Te ne lava pē ʻo ʻeke atu pea mo fealeaʻaki ki he tokoni ʻoku ke fai. Ka ko e fatongia ko ia. Ako ke ke ʻiloʻi ho fatongia. ʻA koe pīsope. Koeʻuhi ke ke lava tokoniʻi ʻaki e paea mo e masiva. Toe foʻi fakakaukau ʻe taha pē ke tau toe lava tautolu ki ai koeʻuhi ko e taimi. Te u fakamāʻopoʻopo pē foʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa he ʻaho ni ki hotau fatongia ko e tamai mo e faʻē ko e kau taki ʻo hono ongoongolelei. Ke fakahinohino mo e akonaki ʻoku tau fai. Fakavaʻe ia ʻia Kalaisi pea mo e ʻOtua ko e Tamai mo ʻene ngaahi akonaki. Pea tau fakahoko ia ʻi he ʻofa. ʻOfa faka-Kalaisi. Ka tau ako e ngaahi tefitoʻi moʻoni ke tau ʻiloʻi ke lava fai ʻaki ʻetau tokoni mo ʻetau fakahinohino. Ko hono ua, ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu pea tupulaki ʻetau māʻoniʻoni ʻi heʻetau nofo ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hili ʻetau fai ʻa e lelei taha te tau lava ʻo fai mo tau ʻosi ʻosingamālie. Pea toki ala mai ʻa e feilaulau ʻa e ʻEiki mo ʻene meesi mo ʻene ʻaloʻofa, makatuʻunga ʻi hono toto naʻe tafe ʻi he kolosi, ʻo fakamāʻoniʻoniʻi mo fakahaohaoaʻi koe pea mo au. Pea ko hono fakaʻosi, ko hotau fatongia fakaʻotua ke tau tokangaʻi kitautolu, ke tau tuʻu pē ʻiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Pea ko hotau toe fatongia fakaʻotua ʻe taha ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē pē ko kitautolu. ʻA e niʻihi paea mo masiva ʻoku kole tokoni. He ko e kau kolekole kotoa pē tautolu ki he ʻOtua. Pea vaheʻi leva ki he kau tangata ko e kau pīsope, ke nau fai ʻa e tokoni ko ia mei he paʻanga mo e koloa ʻa e ʻEiki ʻo fakatatau ki heʻene founga. Pea fai leva ʻa e tokoni ʻo ka fakapapauʻi ʻoku fiemaʻu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻi ai ha paea mo tukuhāusia, pea mo faingataʻaʻia ʻi he fānau ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga ʻi he peesi honoaki na lalafu. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi fakahinohino ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakalangi. ʻOku ʻomai ia kia koe pea mo au. Ko hota ngafa mo hota fatongia ʻi heʻeta hoko ko e ākonga. ʻI heʻeta hoko ko e mēmipa ʻo hono siasi. Mo e fuakava ʻoku ta fai ʻi hono fale tapu, mo e vai papitaiso naʻa te ʻi ai. Ke fakakakato ʻetau tui. ʻOua naʻa hanga ʻe he ngaahi talatupuʻa ʻo taʻofi kitautolu mei he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Kae fakahā ʻetau tui ki he ʻEiki ʻetau fakatomala papitaiso. Mo ʻetau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea fakahoko mo e ngaahi ouau kehe mo e ngaahi fuakava ʻoku haʻu mo e ngaahi ouau ko ia. Ke fakahoko ʻaki hotau fatongia naʻa tau talanoa ki ai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.